bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia. Mi por multiplica mi premio catochi? Oh, yes, cu Multi-X. Bo ke meta disponibel pa catochi? Yes, cu Multi-X. Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Bala FP sali pa gana e premio Y bo ta catochi. den wega atrobe. Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio catochi? Multiplica bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio catochi, dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal. Di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! 50% di descuento riba tur compra cash den full nos tienda cu Crown! Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan, manera, Con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un cita ta facil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZB card válido cual ta duna bo derecho pa haci un mammogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier iregularidad, bo ta na tempo. pa un cita por yama nos libremente na 588 1212 of via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situa na Caya Dòkter J.A.M. Arends 17, den cercania di hospital. Yama nos y traha bo cita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, Fair and all. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa comedia. Ata e intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou ke comedia di Pachi Damun titula Basora Bieu ta bari miho. Un harimento te lora bou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage cu su brommer. Un tumbista! Djasabra 27, djadomingo 28 den Cas di Cultura pa ocho or di anochi. Busca bo entrada pa unicamente 35 florin na Citgo Boulevard y Citgo Essoville y percura pa bo ta den un obra completamente den man di Pachi de Boon. Esey ta nifica cu ta harimento garantisa tin. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho! Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo.com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes! Bo sa ban dale pa lunch. Lora Wendy's dale un takis fuego crunch. Taki takis. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mais. Nos te gusta. Takis. Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis. Takis fuego crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hep bo Wel ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Aruba un feliz merdia, un bon bini un biaha mas den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Laga nos ranca sali cu e noticiero p'e dia di awe, naturalmente cordando bo ariba nos restaurantnan, si bo ke come un bon pisca, e ora riba Sasaki na Orange Plaza bo ta haya Red Fish. Bo por kuminsá ku bo appetizer, un krokèt di piská, funchi asá ku keshi i switch mesora bo un bon sòpi tambe òf un piská hasá òf e kalkó krioyo ku nan ta prepará pa bo aya na Red Fish, ya, dos ochenta seis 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 na Orange Plaza riba Sasaki. Aroneis Food Express. Ku dies florin, barika yen, kurason kontentu. Esei ta den Lifen, den Kaya Betico Cruz, bo ta haya Aroneis, bufei bo dilanti, nan ta sak'é pa bo i ku dies florin kaba bo tin bo tayo di kuminda. Wendy's, saboriá bo salada, bo baked potato, bo galiña hasá i bo sandwich di Wendy's. Wendy's ta warda riba bo awor aki ku su restaurant i su drive-thru. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Hendenan ta gusta come Kowloon, e fried rice sabroso ei, e nasi goreng special, e binti trinta, un mix di carni den un saus di garlic pica. Tambe, dos sero tres, pechi galiña corta chikito den un saus di garlic pica. Sabroso! Esei ta Kowloon Restaurant. Yama hasi bo pedido awo. Sinku ocho dos, kuarenta i nuebe, sinkuenta. No lubida riba e kalko a la parrilla of steak a la parrilla ku tambe ta warda ariba bo. The Grand Fish Seafood Restaurant, The Grand Fish ta keda na Coral Plaza. Sí, Coral Plaza, ariba Sasaki. Number di telefon dos ochenta, diesinku, diesinku. Aki bo ta haya bo kumindanan sabroso, bo special tur dia, ya, bo special pa diesinco florin i bo por haya bo menu tambe di tur loke ta kuminda di lama, ya, sabroso, The Grand Fish. Awor den Piedra Plat a habri un lugar nobo pa bo saboria un dushi kofi, a, un kofi sabroso, un kofi colombiano Amor Perfecto, asina yama e kofi, i ta un kofi hopi popular Na Colombia, sabroso. Y na Eden Garden Coffee House, cu ta woke ta habri, bo por pasa saboria for di shete ora y mei caba bo coffee te cu seis ora djatardi. Nan ta habri djadumingo tambe. Ya, nan ta habri djadumingo tambe. Pues, pasa un rato, bo ta haya bo breakfast, bo panini, bo salada, merdia bo cuminda cayente, of si bo come un cuminda friu, tambe ta posibel, bo bolo pa bo saboria cu bo coffee, tur esaki. Y tambe nan tin un te masha sabroso mes na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Bo por hasi hasta reunionnan einan. Un lugá masha nechi mes. Dos ocho ocho, sero sero nobenta pa kualke informashon ku bo ke sa. Subway, Kome saludabel ta importante. Eat fresh, eat healthy. Subway ta warda riba bo. Pasa un rato, un salada, un wrap, òf tambe bo sòp den diferente tipo di pan saludabel. Subway t'ei. Bishitá nos awor tur kaminda rònt di nos isla. Café Marilí, Kumindanan krioyo, nèt pa nòrt di e retonde di Ponton si bo ke kome un kuminda krioyo, pasa bishitá nan, sinku ocho tres, 1889. Marina Pirata, un dushi den riba pir, romanticamente ambo, un bon cuminda di lamá, sintá riba pir aya na Mangel Halto. Bishitá Marina Pirata, ya, saboreá bo dinner. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Tene aki, bo ta cumpra bo catochi di loto, bo ta cumpra bo loto di dia, bo ta cumpra bo mini mega plus, premionan grandi, bo ta cumpra bo loto cinco, premionan grandi. Semper sostene Aruba su loteria. Loto, ya, cumpra bo loto. Marichi Printing, tur size y tur color di shirt, bo ta haya na Marichi Printing. Tur size y tur color di shirt, ya. Eynan bo ta haya e, yama nan 586 8989, habri te sincor. Nos ta borda tambe, riba pechi, ariba shirt, riba camisa, loke cu bo ke, nos ta borda tambe. Anto nechi, bunita trabou. Pasa bishita nos. Si bo ka tene bo kurpa den kondishon, ya bo sa, ta importante tambe pa bo salud, e ora Hardcore Fitness Center ta drecha bo kondishon di kurpa. Habri di djaluna pa djabièrnè di sinku or di mardugá te ku dies or. Djasabra, ocho pa sinku. Djadumingo, dies pa dos. Kimen tur dia bo por train na Hardcore Fitness Center. Ya, nan tin trainer personal pa yuda bo si mester. Gym ta full ekipá i sufisiente mashin pa bo no sinta warda bo beurt. Mashin pa kana, mashin pa train pia, lomba, pecho, schouder, train chanchan, asta saka bo triceps i biceps. Esei ta na Hardcore Fitness Center. Bishita nan na Cero Blanco, yama nan 593 8548. Kushina di Tuco ta keda na Bubali. Shownan, kumindanan sabroso tur dia, un special ku nan tin pa bo, te ku dos or djatardi. Te ku dos or djatardi nan tin nan special ta warda riba bo. Pariba di Cheng na Bubali bo ta haya Kushina di Tuku. Señora Magali ta prepara un bon kuminda pa bo. Pasa bishita nan un rato, buska bo kuminda i seis pa dies tambe nan ta habri ku un bon basket, un steak and cheese basket ta warda riba bo. Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore, bo ke tend bo glas di auto? Nos ta tend bo glas di auto pa bo. Sí, nos ta tend bo glas di auto, nechi nechi, preto preto. Nos ta pone e furu di stoel pa bo tambe, ya, e cover di asiento pa proteha bo auto paden, proteha bo asiento. Tambe nos ta pone cover pa stuurwiel, anto den style. Tur kos den style. Aya na Sha Wilson Moore. I si bo ke tend glas di oficina, nos ta haci esey tambe, pa wanta e dam cayente pafó. Sí, hasta. Esun frosted nos ta hacié tambe pa bo. Asina ta yama Sha Wilson Moore y nos grandinan, adultonan mayor, descuento extra. Descuento pa nan tambe. 737 3939 ta e number di telefon. Bingo Aruba! Si, si! Bo ke gana bingo? Awel cumpra bo calchi bingo. Si, bay na Cedco Boulevard nan mes cumpra bo calchi bingo pasobra tur djadomingo hopi placa tin den wega ruman. Ku Bingo Aruba, hopi plaka mes, Bingo Aruba. Kumpra bo bingo i kuator djadumingo ranka sali ke wegi bingo. Esei ta di Bingo Aruba. I no lubida riba e balashi tapa korashon, e serbes nashonal. Si si, bòter bruin, bòter bèrdè, kontenido ta konta, e tapa kòrá ta konfirmá bo ku esei ta e serbes balashi tapa kòrá. Saboriá bo serbes nashonal. Sizzle ta habrí, si ta habrí. For di diesdosor kaba di merdia pa bo lunch e ta keda den Gloria. Sizzle na Gloria. Ora bo bai Gloria, ya bo sa, bo ta haya sizzle na bo entrada i nan mas esnan ban robes. Anto saborea bo lunch i bo dinner durante henter dia te ku dies or di anochi. Bo tin appetizer, funchi asá, quesadilla, chicken wings, tur esakinan, un Caesar salad, un keshi yená. Wow! Sabroso! Esei ta na Sizzle. Bishita, bin ku famia, Bin sinti den un ambiente dushi i romántico tambe di shete ora i cuarto pa nuebe ora i cuarto si bo ke, caminda e musica di piano suave tambe ta presenta dilanti di Sizzle aya na Gloria. Nos ta warda bo, bishita Sizzle aya na Gloria. Como hende homber awendia bo mester zorg despues di cierto edad of etapa di bo bida pa cuida bo curpa extra. Giannis Nutrition Center pa hende homber tin loke abo tin mester Pa asina atendé i kuida bon loke tin di aber ku bo prostat. Pasha pasa bishitá Giannis Nutrition Center i pa e hende persona femenino tambe, pa e ser femenino tambe, naturalmente nan tin kosnan na Giannis pa asina balansá, ya, pa balansá bo hormonanan ku ta importante tambe den sierto edat entre kuarenta ku sinkuenta aña. Seis nuebe nuebe, sero sero kuater shete. Ta e number di telefon. Eco Gas, Bo ta buskando bo bòter di gas chikito pa bo kas? No ta problema. Nos tine pa bo aya na Tanki Flip. Anto drive thru. Paga na bentana, lora bai i pasa piki bo bòter, nan mes ta pone den bo outo, nan mes ta baha bo bòter pa bo bai kuné. Esei ta na Eco Gas. I si bo ke gas pa restaurant, hotel, negoshi, 592 7292. Esei ta e number di telefon. Juni, Juni, siman, e siman, e luna di dia di tata. Awel e ora ei regalá bo papi un Daizuki, sí, un airco inverter ku ta gasta poko koriente ruman. Sí, papa meresé un airco nobo. Regalá papa p'e tambe por drumi dushi asina aki den un kamber friu friu di Airtec su airconan. Un seis sinku, Number di forenses envolví den un aksidente, bo tin ku yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente nèchi asina aki i ora bo yega na e seguro di bo vehíkulo tur informashon t'ei. Esei ta danki na e trabou di forenses un seis sinku. Si bo ta buskando alarma i kámara di seguridat, Smart System Security t'ei pa bo. 588 4259 ta e number di telefon. Yama nos y via telefon mes bo por controla tur tur pero tur camera cu tin na bo cas. 588 4259 ta e number di telefon. Tuma contacto cu nan pa cas y negoshi, camera y alarma. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema cu bo dak di cas? Awel e ora ey no ta problema. Pasobra nos ta experto di drecha dak, kita dak, pone dak, Traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak nos ta handle. Esei ta A to Z Roof and Home Restorations, 741 48 dies. Atco Heavy Equipment, Dekadanan dunando servisio na e pueblo di Aruba. Nan tin trucknan pa lasta container, ekipo pa limpiesa, pa basha kualke edifisio abou, ruim op tur kos. Ku nos ekiponan pisá, nos mes ta rekohe tur kos, nos ta resiklá material. Esei ta parti di e trabou di Atco Heavy Equipment. Yama nan awe mes, nan t'ei pa bo. I e rotonde special ta kontinuá. Dikon? Pasobra nan ta trahando un rotonde aya na Palm Beach tòg? Awel e ora ei, Blossoms a disidí di pone un rotonde special. Kiko e ta? 25 por siento di deskuento ariba e kuenta di kualke lokal ku bai kome, sea su so o ku su famia. Awel e ora ei, Blossoms tin E cuenta pa bo cu 25 por ciento di descuento. Bishita Blossoms, probecha di loke ta e Rotondo Special cu nan tin pa bo. Y si bo ke drecha bo djentenan, bo ke un bunita dentadura, bo ke smile sin miedo, awel e ora ey mi kier a bisa bo cu Dental Solutions ku Dòkter Ernesto Bermudez ta kla pa duna bo e servisio aki. Sí, bo tin ku bishitá nan, yama nan awe pasobra bo por hasi, bo por pone bo korona di porselana, hasi implante, diferente servisionan profeshonal i moderno ta loke e Dental Solution ta duna e komunidat di Aruba. Yama nan 585 32 55. 592 9398 y cla bo ta. E Ticketing Branch di Fest tambe ta cla pa duna bo e servicio. E contacto humano ta importante y ta pesey mes Fest Ticketing Branch ta cla pa a warda bo, nan ta warda bo, pa asina bo book bo ticket unda cu bo ke bay cu ta sali for di Aruba cu cualke un dje aerolineanan cu ta sali for di Aruba. Yega einan y si bo tin cu haci cambio, bo tin cu yena cierto documentonan pa bo drenta otro pais, nan mes ta yuda bo cu tur e documentonan aki. P'esey, Fast Ticket den Branch ariba Eddie Smith Boulevard entre Wendy's cu Digicel ta warda ariba bo. Esey ta y cora bon tambe cu si bo mester manda carga entre Aruba, Corsou cu Boneiro, e ta posibel. Dikon? Pasobra Fast Delivery tin na mes un avion ku ta hiba karga di dokumento pa entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Un cordial bon tardi, ta 12 or mas 31 minuut aki nan na Aruba. Nos ke manda un saludo cordial pa nos amigonan na, solamente nos hendenan aki ta mane Gion ta canta ta mi hendenan, pero nos ke manda un saludo cordial tambe pa nos hendenan di Kòrsou, Boneiru y tambe Sint Maarten ku ta pendiente, ku ta mirando nos, ku ta den sintonia a traves di Dutch Caribbean TV. Aki nos ta a traves di Boguia 88.9 FM, si ka. Mimi y tambe bo ta mira nos riba YouTube of tambe riba nos pagina di Facebook di 24 ora dot com. Awe noticia ta cayente cayente ke men no move. Aki rato mi tin Marco Espinosa for di Utilities Aruba NV y nan ta tin un reunion cu cuminsa ocho or di mainta. Tren pan, pastechi cu juice pa tur e sindicalistanan cu si ta para na banda di e pueblo pasobra e gremio comercial ta keto keto. Abo ta mira nan? Bo ta mira Monica Kok di Kamer van Koophandel, e ta na Aruba, e ta ku vakansi. Bo ta mira mi amigo Herrick Henriquez di Atia, of e ta den gym. Herrick, bo t'ei? Pueblo ke skucha bo. Nos ke sa kiko komersiantenan ta bisa. Nos amiga Tisa Lasorti, Ahata. Anytime nos ta bai skucha di Ahata riba e oumento di awa i koriente of e no ta konta pa hotelnan, hotelnan ta oké. Ke men awoki te awoki nos ta skucha San Nicolas business, amigo, bo mag papia? O gobierno ta rabia cu bo? Laga nos sa. De Freitas, Errol, Nada, San Nicolas business, e prijs di awa y coriente no ta conta pa comerciantenan di San Nicolas. Laga nos sa, pasobra normal bo ta mondig. Pero awoki boso no ta mane keto keto, ta straño. Mi ta straño den mi añanan di experiencia cu bo ta aumenta prijs di awa y coriente pa henter e pais. Ora bo hunta awa y coriente no. Ora bo hisa prijs di awa y coriente, e efectonan cu ta bini secundario ta bay causa cu tur cos ta bay subi na Aruba. Y den pasado, corectamente, awe mainta, e señora Shailene la mi pone pa bo wak mesora ki nan ora mi papia, nos papia hunto, pa bo mira loke mi ta bisa, loke nos ta papia bo ta mira hunto. E mi mand'é di nobo ki nan den enfoke, pa asina nan pone. E, e, pero awe mainta, awe mainta no, awor eigenlijk, e señora Shane Lily di, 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 di MEP, ku ta lider di frakshon di MEP, el a pone un post riba su página di Facebook i mi ke kompartié ku bo. E ta bisa, Prohibí pa lubidá. Lider di frakshon di mep den Staten. Pasobra awoki tin un kampaña feros. Tur minister, un felisitashon pa Glenbert Croes, un felis, esun Glenbert ta felisitá Rocco Chong, tur ta felisitá otro riba logronan ku sinceramente mi mes no ta mira e logro. Pero ami ke chek ken ta felisitá otro riba e logro di e oumento di awa i koriente. Niun hende no ta felisitá, niun hende no ta duna kara, nada. Awor ayera manera mi a informá bo, nan a manda bisa señora minister president, Evelyn Wever Croes cu a manda un boze brief aki na Males un pida pa boyera di parti di e sindicatonan den union y el a emailan mesora tamen duna honor al berdad e tabata on the ball mesora el a reply y el a copia Glenbert Croes en dje e di cu nan Glenbert ta bay sinti cu boso dus el a schuif e problema bon schuif no Glenbert kier a bira minister di energia toch awel e ministerio ki ta bin cu lusten en lasten tamen Glenbert bay handle bo ko. Y Glenbert, sinceramente bisa, den algun minuut, el a manda un WhatsApp e sindicatonan pa un reunion a minta ocho or. Awel, e reunion a caba awor. Awor pasa e dies or. Y Marco tabatin nan, y bo ta bay mira e sindic, bo ta bay scucha y mira e sindicatonan aki, den enfoke. Paso, ora cu ta noticia contra gobierno, ta nos so tey. Anto mi tin noticia pa bo. Nos no tabata invitá, pero nos so tei! Paso tur e medianan riba payroll di gobierno no mag di bai! Awe nochi bo a Telaruba, bo no ta mira niun noticia malo di awa y coriente. Paso e awa y coriente no a pasa segun Telaruba. Ta segun nos so tin aumento di awa y coriente. Ke men nos ta tei, nos ta papia cu hasta Minister Glenbert Croes. Anto mi ta bai tin noticia pa bo ki rato. Ey, pero no bisa hende no. Scuche pa bo so. Bo sa cu Lati Wever no ta president di web man. Lati ta friends and family, kòrda bon. Lati ta ruman di Kenneth Wever, kasá di Evelyn Wever Croes. Ke men, den bon papiamento, Lati Wever ta sua di men pres. Kòrda bon, e ta ruman di su kasá, ke men e ta su sua. Hulandes ta bisa e ta su zwager. Na Colombia nan ta yam'é el cuñao di men pres. Oke, awor el a bai. E ta rabiá pasobra el a bisa nan hedge. Nan no a wòri ku Lati, el a bisa nan oumentá preis, nan no a wòri ku Lati, ke men Lati a rabia, Lati a bai. Awor mi ta bai puntra bo, abo so, bo mag bèt, kuantu plaka bo ke bèt? Mi a kabi kumpra loto na Setco Esoville, mi a bai San Nicolas, mi a bai te San Nicolas, mi ta mas supersticioso ku dies. 50 cent. Un yotin, hende bieu ta bisa, un yotin, a teki. Nos ta bai bet, un yotin. Ken bo ta kere bira president di web awo? Ken bo ta kere? Bisa mi abo! Bo ta kere ku ta un Paskel, bo ta kere ta un Andrade, bo ta kere ta un Rasmijn, bo ta kere ta un hende, bo sa manera un hende straño, òf abo ta kere ku ta un famia a bira presidente di web? Abo mag rei! Ami ta pone un bet. Un yo tin, sinkuenta sen. Aki rato mi ta bai bisa bo ta ken. Bo no bai. Aki rato mi ta bai bisa bo ken a bira president di No ta ami ta bai bisa bo no. Glenbert Croes mes ta bai bisa bo paso pa pueblo mira Glenbert y kòrda bon ta awor ta campaña tempo ya nan ta gusta binticuatro ora pero awor tin campaña awor binticuatro ora bira importante si no pueblo no ta mira bo aki rato nos ta bai bisa bo ken ta na cabes di web awe ken ta esun ku tin ku bai Pone e aumento aki pasobra lati Wever a bai laga nan. Lati bisa nan, no, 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 no. Si bosnan ta laga mi kai, mi gone. El a bai. Pero aki rato mi ta bai konta bo. Ke mi no bai leu, pasobra awe kos ta hot. Pero mi ke bisa bo tambe ku Pachi ta presenta e prome komedia pa aña 2022 pa Aruba. E komedia Basora Bieu ta bari miho tin Kòrsou loko loko. E ta yega Aruba djasabra i djadumingo dia 27 i 28 Di augustus si kumita si pa ocho or di anochi den Cas di Cultura bai reserva bo ticket na tempo y bin hari cu Pachi Damun su comedia. E ta un intercambio cultural humoristico caminda artistanan cu ta bin pone pueblo di Aruba hari y despues un grupo di Aruba ta bai Corsou pone pueblo di Corsou hari. E comedia aki ta cosnan di bida real yena cu harimento. Awendia mayornan ta man na cabes cu nan yunan yong cu ta gusta hombernan di mas edad. Wak bo reserva bo ticket na Citgo Boulevard of tambe na Citgo Essoville pa 35 florin. E ticket ta bayendo manera pan cayente y tur cos ta musica ta un sold out trempan. Cumpra bo ticket y ward'é nechi pa bo no keda afó pasobra ta otro comedia di Pachi Damun. Awor bon e ta fin di siman djasabra 27, pasa djabièrnè ta 26 no? Bo sa kiko tin djabièrnè 26 di augustus? Ok, djabièrnè 26 di augustus ta dia di Rijksministerraad no. Oh. Te dia ei nos tin fiesta na Den Haag. Ta bai tin fiesta, sí. Adi, ami tin afspraak. A tardi ku Adi bebe di biña. Sa tin un kabei, no? Nan tin un kabei special na Den Haag. Djabièrnè binti seis. Dor di djasabra Adi ta bin Aruba pa nos selebrá i nos pa nos wak Pachi Damun 27 i djadumingu 28 di augustus. Reservá bo ticket na ora. I mi ke bisa bo tambe si bo ta bai kumpra bo kuminda awor aki. Pasobra merdia bo mester bo ke skucha notisia, bo ke mira, pero bo mester kome tambe ruman, pasobra ta den bo break. Ke men e menu di awe di kushina di Tuku, awe ta djamars dos di augustus, awe e menu ta bisa bo lasaña ku garlic bread, tin higra, tin siboyo, awe tin grouper filet den saus krioyo, tin garlic shrimp, sweet and sour shrimp, tin steak a la plancha, tin pecho di galiña a la plancha, pia di galiña hasá, chicken wings i tambe tin saté di galiña. Kòrda ku tur plato ta wòrdu sirbí ku aros, salada, banana hasá, aros i salada tur ta varia tur dia. Preis ta kuminsá for di diesdos sinkuenta, imaginá bo, bon preis, diesdos sinkuenta, e chikito, bo tin e mediano di diesshete florin i pa nos asina aki tambe ku Arjen ta dal esun grandi di bintitres florin, un kos ku no ta kaba nunka mas, kome ta kome mèrdia, atardi bo ta bo ta bo ta recycle e atrobe. Esei ta na Kushina di Tuku, nan number di telefon ta 568 8566, 568 8566. Nan ta situa na Bubali nummer 109 A, net banda di Cheng Supermarket. Einan pues manera bo bisa bo kaba na Bubali. Pero awe te dia, awe te dia, awe ta un pa tera un pa lama. Awe ta 3.3 miyon florin pa nos dale mane tempi tempi Andy Cruz en ta bisa punto na Santa Cruz ta bisa 3.3 miyon florin. Nan ta rifa, nan ta nan ta E premio grandi awe di loto pero e ta mini mega plus. Ke men mi ke bisa bo ku loto su jackpot di dia, loto di dia awe nochi ta 70 mil florin. Teken ta kosta solamente dos florin. Si bo pone un eldo mas den wega bo ta gana e premio cash instantaneo ke wega adishonal di Facilito. I si bo ta kla pa e bira e siguiente miyonario di loto, awel mi ruman awe nochi ta bo chèns pa gana 2.150.000 florin ku mini mega. E ta sinku florin so. I si bo pone dos florin extra riba dje, bo por gana 1.150.000 florin extra, ku ta pone ku e jackpot, si bo kumpra shete florin, ta bira e suma total di 3.300.000 florin ku mega plus pa awenochi. Kumpra bo ticket pa asina bo tambe ta den wega. I djaranson, mañan, ta bo chèns pa kombertí bo kuater florin den 480 mil lelu ku e jackpot di Loto sinku. Skohe bo numbernan entre sero un te ku 35 òf pidi pa bo Loto Loko sinku. I Awor bo por hunga tambe bo Multi-X riba Lucky Tri i Katochi. Pidi pa bo Multi-X ku ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tri i òf Katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta pa nos kòrda bo awe ta dia di Loto! Ruman, awe ta un patera un palamá, Yanchi Trump defuntu a siña nos ku bo liña mester ta na awa pa bo gana algu. Wèl, Tin den mi saco aki, mi a bai dos camina diferente, paso e siman pasa mi a bai te na e ultimo lugar na nort pa mi cumpra, paso den mi cabes supersticioso ta na nort e premio ta cay, e premio cay na nort. Dus awe mi a lanta mi a bai te na e ultimo lugar na San Nicolas aya cu ta e Valero Esso-ville, net bou di e cero, Seri Lago, y nan mi a bai. I bo a buska mi, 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 mi loto. Bo a buska un kaminda mas, mi ta bisa bo, pasobra si no bo ta bai kumpra mi un kaminda, anto mi ta share mi suerte. Den mi sako aki, segun mi, ta 3.3 mion mi tin. Bo laga mi ku mi lokura, pasobra mi gana aki, bon mes mi ta loko kaba. Agora mi gana 3.3 mion, ki ta konta bira. Shownan, awe mainta nos a habri e, nos, nos, nos redakshon a habri mainta ku un notisia fastioso. Mainta ocho ora i mei. Ya caba nos coleganan mester a mobilisa cerca di nos oficina kinan unda e esnan cu ta mas bieu, mi brother ki ta bieu mes of mas bieu cu mi. Tempo y nos tempo nan ta yama Bibip, te acorda? Bibip restaurant banda di casa di familia Gomez y nan tras di El Gaucho, wel mainta ocho ora y mei mas o menos a meldo candela y na yegada di nos prome coleganan ya caba nos por mira cu e afzuigkap ariba tabata completamente Na candela y. Esei ta e lugar di mi brother Soto. Soto, correcto. Nos amigo Soto, bo ta mir'é tambe den un di e imágennan, e ta cana yega e ora y te ta bin pafó aki segun mi me. Soto a habi un lugar einan cu yama Gani Come. El a habi e, si mi ta equiboca, cinco luna pasá, si mi a wak bon, cerca mi coleganan. Y den e caso aki ta investigando kico a pasa, pero tabata algo cu tin di haber cu e. E almainta ora ku e trahadónan a yega, manera tur dia nan ta prepará e kushina, nan ta sende e sende e stofnan, kuminsá prepará i den e sendementu di stof aparentemente algu a bai robes, anto a pega un kandela, e señora a bai buska e brandblusapparaat, el a sera e gas manera ku e ta instruí, bin ku e brandblusapparaat pa ora e bai bin dje nan pa e drenta el a kandela a ekspandé hopi lihé. I e no por a dominé mas, pa kual e ora i mester a yama brandweer ku a yega mesora pa asina kombatí e kandela i pa evitá ekspanshon. Apesar di ku e brandweer, bo mes ora brandweer yega, nan ta paga e kandela mesora, ta un tremendo trabou, pero e ora bo tin bai deal ku daño di awa i huma. Kòrda bon, spuit, spuit, nan ta spuit aki so, ta drenta, drenta ke hos. Spuit tu kos, paga e kandela, pa den e proseso, e ora i mester bai dura un par di dia mi ta kere prome ku Soto por habri su negosio atrobe. I mi ta bisa fastioso pasobra e ekonomia manera bo sa no tur hende tene fasil i Soto ta habiendo diferente restaurant i mi ta supone ku bo sa ora bo habri un restaurant nobo bo tin pa struggle i krese i un kandela asina ki sigur no ta yuda. E bon notisia ta ke ta sigurá dus bo a mira kon esaki ta bai i el a bisa nos ku ta dos e kandela a bin Dos bia ke men imagina bo ku e kandela a start, bomberonan a pag'é i den den e proseso di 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 na blussen e kandela bolbe lanta atrobe, nan mester bolbe kombatí. Ke men ta tin algu den ku nos no sa, nan ta investigando, ta spera nan por haña origen di kandela, si ta un problema ku gas òf algu otro, pero kon tal ku e. A conte cu awor ima pasa ainda ma mira algun di e ehecutivonan di brandweer y nan cu mester a sigura. Ey bo ta mira pues con awa tabata core despues di e e combati e candela bo ta mira den e pleno restaurant tur caminda awa ta core. Esaki no ta un sprinkler sprinkler system esaki ta djis awa di brandweer a keda core. Bo ta mira cu mi amigo Soto tin poco daño y gasto adicional pa bay drecha blafon y tur otro cos cu ta bin. Nan ta bisa no tin como erbij kijken. Den un situacion fastioso asini, pero nos ta dese'e tur clase di forsa, hopi exito ruman, bo tin hopi smaak, ke men ke mesun smaak ei, no laga e kone ki kibra bo, ta kone ku ta pasa den negoshi, di mia bo dal un stap dilanti, bo dal dos dos patras, pero kon tal ku bo ta pusha i bo ta keda bai dilanti, no wòri ke setbacknan. Pasobra e binmento bek hopi bia ta mas dushi. Ke men, hasi bo best ruman, nos tin konfiansa ku lo bo surpasá e reto aki. Gana i kome, mientras tanto ta keda será un par di dia, mane bo mes ta mira pa por kaba di handle af un ku e otro. Promé ku nos a konta esei mi ta bisa bo ku si no, Shailene Tromp Lee, lider di frakshon di mep, awe mainta pone riba su Facebook, Prohibí pa lubidá. Promé di òktober 2014, ayera, ta nèt ocho aña, ocho aña pasá, Bou gobierno di avp, Elmar a hisa tarifa di coriente cu 25%. Pueblo a lanta den accion, accion mas. Gobierno a manda riot comando riba manifestantenan, hende homber, hende muhe, hobennan manifestante a wordo agredi. Ta bon pa pueblo realisa e tempo ey. No tabatin guera entre Rusia y Ucraina, no tabatin pandemia mundial. E tempo ei loke sí tabatin ta e problema di malgastamento di plaka di web ku Elmar den Green Conference, Europe Meets America, Al Gore, Wubbo Ockels etc. Hashtag prohibí pa lubidá. Ami ta bisa bo, awor e tine poni un rato i mi ta wak dos komentario, dos share. Anto loke mi ke bisa bo señora, bo sa tin biaha e mi ta sinti ku mep a kuminsá hunga panik futbòl no. Anto nan ta kuminsá skòp bala pa lobo. Bo tin ku watch out. Paso e e hopi a prohibí pa lubidá. Bo ta pone hende kòrda hopi mas kos. I mi no sa si awor bo oumentá awa i koriente na binti 22, anto bo ke tira kulpa ocho aña pasá òf por ta na aña diesnuebe 42 ora Kabayito yega Aruba. E pueblo ke sa awor kiko ta pasando. I pueblo ke sa ken no a hèch. Lokual ta pasando ki nan no ta ku tin guera na Putin, guera otro kaminda. Pasobra ami skucha ku preis di Coca-Cola subi. Mi skucha ku otro kosnan ta subi. Dikon? Pasobra hinnan ta hèch e preisnan. Awor ki ta problema pa seguro tin. Pero, pero, na Aruba ta p'esei Lati Wever no ta na web mas. Pasobra el a konsehá web, el a konsehá su kuñada. Tende bo tin ku hedge. No, no ta hedge. Tende nos tin ku aumenta prijs. No, pero eso no ta bon pa politica. Dus e ori Lati Wever hañ'e den un situacion meimei di un camisa di once baras of meimei di un, un, un cruzada di dos caminda. Ante mester a scoge, e ta sali na bon cu politica of e ta sali na malu ku politika. Awor si Lati puntra mi lo m'a puntr'é, lo m'a spliké ku legalmente si board di web, si e hunta di supervishon a duna gerensia aprobashon pa hedge, e desishon ei ta full legal. Gobièrnu pa hasi bo nada. Pasobra tin un momento, tin un akut beslissing mester tuma lugar pa bon di e kompania, niun hues ta bai kondená direktor di web. Por hasié masha bon. Pero e ora lo bo ta bon ku pueblo, pasobra bo a salba web, i lo bo tabata malu ku polítika, pasobra bo no a kumpli ku herarkia polítiko. Anke ku e board of directors di web no ta supos di ta asina, pero komo ku ta polítiko ta pone nan aden, Ta explica bo aki rato con leu y con ta bay. Politica of famia ta pone bi den, anto ori bo ta ña bo den problemanan aki. Pero ori Lati a scoge p'e keda bon cu famia cu politica. Anto el a bisa boso kico? Mi no ta hacié, mi ta cumpli cu loke Eva, loke mi empres kier, pasobra mi ta kere koki Glenbrook no sa mes. Mi ta kere. Anto el a cumpli. Anto awor el a keda malo cu pueblo. Paso lati bo tambe ta bin aumenta e prijs di awa y coriente. So bo tambe ta paga awa y coriente. Mescos cu nos, nos tur. Pero ori lati tene honor na su mes, el a baha como director y el a sorprende mep. E di no, mi ta kere den board tampoco, mi ta sali full for di koki. Mi ke tene nada mas di web, ma bay. El a sali. Awor lati o ta malo cu pueblo, paso ta aba keda sin hatch. Ah, ba keda sin hechi, pero ba keda bon ku Evelyn, ba keda bon ku mep, ba keda bon ku gobierno. E ta un situacion fastioso, bo un hende lo ba keda bon y un hende lo ba keda malo. Ba scoge pa politiek. No sa si ba si bon si, pero achteraf. Nos por discuti tur e con aki awo. E momento ku bo den hit, mi ta sigur ni un hende un conseha bo bisa bo lati pensa ku ki bon. Paso abo, y si tur hende ta pensa, Y mi ke bisa esun nobo tambe ke bira presidente awo, abo ta personalmente responsabel. Hopi bia ora ku tin politica, ora tin gobierno nan na mando, nan ta nombra hende den board, ante hende ta tuma e posicion pasobra nan ta haña 2000 florin pa luna y e presidente ta haña 3000 florin pa luna den su saco. P'esei nan ta tum'é. Hopi bia nan ta gewoon, nan no ta hende ku tin experticio riba e tema, pero nan ta tum'é pa e placa, pasobra nan ta un bon follower di e partido, un bon campañador. P'esei nan ta hie. Den caso di mep, si bo esta famia, avp no ta pone famia. En todo caso, no tin famia Eman, pero. Tambe un kos, siguidornan, hendenan ku ta doctorandos pero atrando den bord. Asina kos ta bai den tur. Anto di kiko ta pasa awor? Nan ta lubida ku nan ta personalmente responsabel ruman. Ora un kos bai, ora e kos bai bon, tremendo, bonansa, kobra, bonus, plaka. Ora e kos bai malu manera awor, abo ta responsabel. Ora di oumenta preis di awa i koriente, abo tin ku call the shots. Anto esei no ta lubida. Pero esei ta e situacion cu tin awo, mi ta bay conta bo aki rato riba e prome comentarionan nos tin Minister Glenbert Croes despues di reunion cu sindicatonan y nos tin varios sindicato pa asina nos scucha di nan tambe. Con a bay? Kico ta nan prome? Con un reunion di ocho or a nos a kere cu nuebe ora ta cla. Te banda di diesdos or nan ta saliendo. Ki men ta basta cos di papia tin y loke nos ta scucha fe paden. Promé ku mi pasa e entrevistanan, loke nos a skucha fe paden di e sindikatonan ta ku ta resultá ku gobièrnu a oumentá preis di awa i koriente sin niun dia konsultá ku e impakto sosioekonómiko, ekonomische zaken, kon ku ta bai afektá nos inflashon, sin chèk ku sosiale zaken kuantu kas tin awe na Aruba ku no tin awa konektá i no tin koriente konektá. Pasá kon grandi mai problema ta bai bira. Ta un time bomb bo sta trahando aki mi rumannan. Bo sta ta riba un fiesta di felicita otro, pabien, tremendo, turismo ta bai bon. Ruman, bo sa kuantu kas tin sin koriente na Aruba, kuantu kas tin sin awa. Anto gobierno ta bisa, no, e pueblo ta sentral, awa bon por kita. Koriente, mi a wak Evelyn Wever Croes bisa, koriente bo ta habri e porta ku e bentana laga biento pasa. Awo awa awor muchanan ta bai skol sin baña. Si un problema den komunidat. Awo klaro, ami lo bai buska pa sa dikon bo no ta paga awa, pasobra bia hendenan aki ta bijstand trekkers, ta hendenan ku tin un iPhone diestres pero no ta paga awa. Ke men, ta tambe nos tin ku mira shonnan. No ta kos gobièrnu tin ku regla pa bo, pero mi ta sigur ku den e grupo ei tin hende ku ta pober di bèrdat i nan no tin oportunidatnan den bida òf oportunidat ta bai laga nan. Anto e hende mester ayudo. I nan no ta hañando ayuda. I gobièrnu a hisa preis awor sin chèk kuantu di hende tin, kon pa yuda nan, kon pa akomodá nan, kon pa zòrg por ehèmpel pa nan trabou. Tin yen hotèl mester hende. Dikon nos tin lista largu di bijstandtrekkers? Ami tin informashon konkreto. Hendenan ku ta kobra bijstand a haña trabou na hotèl. Promé di trabou, no, bo sa, mi, mi, mi ta sigui, paso mi tin sinku yu, anto mi ta haña tantu sèn for e gobièrnu kaba, anto ki den mi ta haña djis un tiki mas, no, lag'é para. Dus tin hende no ke traha tampoko. I ami ta kere mester tin un sistema ku si un hende na bo trabou, bo neng'é, anto mi ta kita bo bijstand for bo, pasobra bo mester trabou. Bijstand ta mientras ku bo tin un situashon di emergensia ku bo no por traha. Asina bo haña trabou, bo tin ku tum'é. Pasobra e gobièrnu ta konta one down, mi ta baha mi gasto. Kisas mi por yuda un otro. Pero abo ta keda kobra bijstand pa loko mientras bo ke traha. Anto bo tin pia ku man. No, esei no por. Esei no por. Ta esei jammer. Pero esei tambe tin ke mester tur kulpa bo por tira e politikonan riba gobièrnu. Tin poko hende payaso tambe den komunidat ku ta probechá òf mal abusá di e sistema. Esei tambe nos tin pa mira. Pero promé ku nos bai den tur e detayenan. Mi tin un amigo di mi awe den studio, un colega di nos di prensa cu un par di luna caba, bon ta mir'é, bon ta scuch'é necesariamente, pasobra el a bay biba na Alemania cu su señora y awendia ta e tin un tremendo trabou na Alemania. Mi a ta bisa bon ta rey nunca den bo mes un casa, wel, esaki ta un prens na un otro pais straño pa colmo, na Alemania. Y e ta di bishita na Aruba un par di dia, el a bin pasa bishita, pero e ta un homber cu ta sigui e desaroyonan politico na Aruba hopi di cerca, di tur banda. I e bon ta ku nan ta gust'é niun, ni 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 niun koló ta gust'é paso e ta bringa ku tur, which is great. Anto ori Arjen Rasmijn ta yu di eks komisario di polis Arie Rasmijn, kon bo ta mirando e desaroyonan? Tin kon ta pasando? Bo ta fòlg un tiki? Ki bo ta sinti Roman? Wèl pa Ki ki di pasa? Wèl pa kuminsá Pascal kontá, danki pa a ama djis kana kibra pa kumindá pero. Bo ta na kas, bo ta na kas. Di bia di bia Pascal a pone mi sinti kinan. Shownan konta, Bon, kiko ta kiko ta e ultimo desaroyonan? Mi ke men konchi legayo. Ami la e pone asina, si bo si bo wak e gewoon ègt manera lo mas seko ku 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 bo por kosta asina manera mi otro brother ta bisa berans ku bo tin ku ègt manera puntra bo mes ku si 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 ta bale la pena pa si no ta bale la pena pa nos hasi un zaken kabinet aki na Aruba awor aki. Se ta algo ku mi a boga boga p'e ultimamente tambe den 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 ariba den cayente dot com i e ta ègt algo ku e ta bale la pena pa pensa. Hopi hende ta bisa ku. No, laga politiconan dicidi, laga politiconan haci e tuma e decisionnan pasobra nan a worde poni einan dor di pueblo. Esey pa trinta y pico aña no a traha awor aki. Y awor aki na e momento aki tin un nos ta den un crisis asina malo cu ki decision cu bo tuma e ta bay ta haci e ta bay ta politicamente doloroso. Y politica aki nan partido politico mi ta papiando mi ta papiando di tur no tin e madurez pa wanta esey. Semper nan lo pensa manera, ah no, pero mi tin ku pensa riba mi votador, mi tin ku pensa riba e palanka ei, mi tin ku pensa riba riba e bario ei, mi tin ku pensa ariba kiko esnan serka di e partido serka di mi lo, osea kon kon nan kon nan lo reakshoná si mi tuma sierto desishonnan. Dus por ehèmpel ku ku impuesto, por ehèmpel ku kosnan di por ehèmpel baha Kuido, azv, kortamentu kortamentu di gastu di di gobièrnu. Kon ku bo kon ku bo spende ta haltu, right? Nos tin mil i piko indjan, pero tiki hefe den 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 gobièrnu. Tiki hende ku por ehekutá. O Arjen, bo tin un aña na Alemania. Kon situashon ta einan? Bo sa no, einan dor di guera di Ukraina i mas tantu tambe e E posicion di Rusia, pasobra Rusia ta controla e gas y anos ta un di e, Alemania, y no solamente Alemania, pero Hulanda tambe ta un di e afnemersnan mas grandi di gas. Anto Rusia cuminsa cera e kranchi, pasobra nan ta den guera y anos ta contra nan, right? E paisnan aki dus nos ta contra nan y nan ta bisa, no, pasobra kico? E winter ta yegando, dus wak, wak mi cera e kranchi ey, anto e ora ey wak con frio bo ta bay haya. Dus einan esei ta algo ku ta hopi fastioso. Nan ta awor aki na Alemania, na Alemania ultimamente of ultimo añanan nan a sera e nuclear power plants ku tabata eigenlijk e e nos bisa alternativa pa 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 e dependencia di di gas ei. Mescos ku Aruba ta dependiendo di dependiendo di heavy fuel oil pero Alemania ta usa. Alemania Alemania i gran parti di West Europa ta dependiendo di gas ruso. Anto Alemania pa hopi tempo no tabatin, bo sa, no tabata develop nuclear plants etcetera. Y e gobierno ultimo a a cera nan pa motibo di medio ambiente. Pero awor aki nan ta discutiendo, no, pasobra kico bo habri nan bek pasobra ami no ke, bo sa, anos no ke wanta na man di di Putin mas. Nos no ke pa nos ta den su gara politico. E ta hopi, laat mi por Patrick, mi ta bisa bo, ta hopi. Scary ora bo ta muda bai einan, anto poko luna despues guera ta letterlijk guera ta lanta, anto bo ta tende via den media ku kanalnan di televishon ruso, analistanan ta bisa, ey bo sa no, tur e paisnan ku ta kontra nos, wak boso kaya pasobra Ta un un raket ta yega manera den dos minuut Berlijn, una ami ta biba. Y ami tin cu tende esey, mi ta bisa, conchale, ba mi fe Aruba pa yega net den. Ba bin den guera, man. Amo, ma, ma, ma cay den wea. Anto, Pero economicamente tin, bo sinti algo? E ta, e prijsnan subi? E prijsnan ta subiendo, pero poco poco. E problema di gasolin, boso tambe ta paga hopi pa gasolin? Einan gobierno ta subsidi'é. I nan ta subsidi'é, i nan a hasi e, nan a hasi e commitment di, di, di keda subsidiá gasolin. Oké. Pa, bo sa, pa wanta, pa tene kos ta, ta, ta drei ainda. Pero nan, nan ta, nan ta, nan ta subsidi'é, nan ta subsidi'é basta. I mi ta kere ku, ku nan lo keda wanta esei tambe. Bo sa, e parti ei nan tin gecovered. E ta keda mas tantu den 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 otro kona kona chikitu manera por ehèmpel ora ku e guera a kaba di start i eigentlik esei no no a drecha muchu dus por ehèmpel produktonan di kushiná ku ta bin for di Ukraina dus Ta bira karu. A bira karu kon ta bisa hariña zeta pa kushiná derepente tur bo no por haña nada den supermerkado. Anto, pero los di esei e ta mas tanto e e tension geopolitico. Rusia, Rusia of a lo menos, a lo menos Ukraina ta hañando hopi arma for di e paisnan aki rond di dje. Dus por ehempel tambe for di Alemania ku pa dekadas, eigenlijk for di Segunda Guera Mundial no a, bo sa, a tene su mes hopi neutral pa loke ta, bo sa, support militar. I awor aki nan ta bisa no, nos kier a manda boso Tank tanksnan nos a pisa y y wak pa boso wak pa boso wanta e rusonan afo. Pero e ta e ta e ta einan bo tin e tension na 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 China tambe pero esei ta algo otro pa pa tene cuenta cune. Bo a bisa wori e parti final. Bo ta bisa bo si ku bo ta bo ta kere ku awoki no tin otro alternativa pa bin ku un zakenkabinet. O politikamente i ami ta kere pera stadkundig wijs tambe bon por djis e zakenkabinet tambe mester sosten en por kai Zakenkabinet ta un desishon politiko. Juist, pero e politiko no mester tum'é. Korekto. Pero e i asta si ban pone Mep tu mi. Ban pone mep ku rais bisa boso kiko nos tin ke goberná mas nos ta hala. Pero nan mester sostené den Staten. Nan mester tin sostené sostené den Staten, mester tin sosten amplio di tur partido. Dus e partidonan grandi, partidonan chikito, anan tin ku realisá ku e bo sa kiko ban ban sit this round out i laga otronan tuma e kon ta bisa tene e patata kayente den nan skochi. Mas generashon di nos edat ta pensando ku bo sa yega un momento ku Ey, bo tin ku bai. Mi ta gusta e palabra, pero mi sa ku e palabra no a bin pa e palabra, a bin pa no bisa medida, pero awendia politico a di reforma. Ban reforma impuesto, reforma kuido. Tin un diferencia entre reforma ku medida. Sí, pero mi ta kere berdad si ta ku nos no por sigui ku un aparato gubernamental di 6000 ambtenaar. Bo tin ku bah'é. Bo tin hopi kos ku bo ke hasi. Bo no por sigui ku un AZV ku ta unlimited. No. So, na Alemania no tin unlimited, na Hulanda no, no, no tin unlimited. Ni un camino na Merca no tin. Actually, actually na, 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 na país na unda ku bo tin un lo que nan ta llama un public option y unda ku bo por scoge pa un uh, pa un seguro privá, um, pero tambe pa un seguro público, dus ku, ku tin compañíanan ku, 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 ku ta, ku ta traha asina. Einan e cuido ta hopi mas mihor reglá, pasobra nan ta, kon ta bisa, um, Bo ta paga segun bo por. Anto e ora ei esei ta kai na e na e konsumidor. Den un sistema ku un un universal healthcare manera Aruba tin i poko otro pais tin, Canada tine, Inglatera tine. E segun mi esun di Aruba ta kasi uniko pasobra na Canada bo no ta haña remedi. No. Kinan nos tin tur kos. Si bo ta gordo, flako, si bo ta huma, si si bo tin un enfermedad. Nos tabatin tur kos pa hopi tempo y nos a want'é pa basta largo. 20 aña cabo. Pero at some point, y vooral ora cu bo ta haña un golpe manera pandemia, ora cu bo ta haña golpenan manera geopolitico, y ora bo tin mismanagement, y ora ey bo ta bay haña situacion unda cu ya, bo no por want'é. Bo no por want'é, ni pa largo ni pa ni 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 pa pa na un manera sostenibel. Dus e ora ei bo tin ku tuma un desishon i e desishon ei ta bai lamentablemente ta bai hasi doló na hopi hende. Siendo ku si bo a tuma e desishonnan hopi mas promé i lo bo a spread e ora ei e dolor ei no lo tabata pa pueblo. Ja. At all. Of me, of, of hopi menos. I awor aki, juist esunnan ku tin ku paga p'e, ora ku pasobra bo bo wanta laat, pasobra bo tabatin miedo pa bo votadornan, pasobra bo tabatin, uh, bo sa, miedo pa wòrdu mirá malu riba kaya, uiteindelijk e ta kai tòg pa nan. I esei ta e kofasioso. Ja, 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 ja. Amigo, mi ta yama bo danki ku bin bishita nos un rato. Hola. I mi ta spera ku kos sigui bon ku bo na Alemania, na Berlin. Anto, um, Kisas nos tin ku topa e dia, banda di dia binti, binti, bintisinko, no, bintiseis. Dia bintiseis, seka Adi. Bintiseis, bai seka Adi, bo ta banda un biña. Nos ta topa Adi den kroeg. Nos ta topa den kroeg, sigur. I nan ta manera, tiro fiho, bo ta Adi, Adi dal dos pa mi, pasobra mi sa bo mester di un, mester di un trago einan. Bo mester basta, ruman. Ey, danki, pasa tur kos bon, Adi, kumindamentu na, na famia, na bo tata, na tur hende. Sigur. Ey, thanks tur hende, keda lesa den kayente dot com, i ta wak boso. Poko poko. Bastante nos tin ku menshoná ku awor nos a papia ku Minister Glenbert Croes. Nos tabata na Utilities Aruba NV i ta tin un reunion maratóniko di kasi tres pa kuater ora largo kaminda ku huntu ku e sindikatonan gobièrnu a splika nan wat is wat, kiko a pasa, dikon nos a yega akinan, kon nos a yega akinan, etsetera. Un di e temanan sigur ku ta keda haltu den e diskushon ta esun di hedging. Dikon web no a hedge? Ken a disidí pa web no hedge? Ken a duna òrdu na Lati Wever pa bis'é no hedge? E persona di ta responsabel pa henter Aruba tin ku haña un oumento drástiko di preis di awa i koriente. Awèl, awe, despues di djabièrnè, awe ta djamars, porfin un gobernante a sali duna kara. I tabata i ta e minister di energia, e minister responsabel pa e maneho di web, Políticamente responsabel pa web, nos amigo Glenbert Croes tabata presente awe na e reunion y despues di reunion nos amigo Marco, colega Marco Espinosa di Gangajuala a conversa cune. Gemmy kop bay! Ta ken a para hedging game? I papia ku mi, abo tin ku bisa e pueblo ho, pakiko web no a hedge e prijs di heavy fuel oil i ku awe tin un aumento? Gobierno di Aruba no ta involucra den e decision di hedging, pero loke mi ta bisa bo, loke mi por bisa bo si, si deliberadamente e koki no a bay manera ke mester a bay, Ta algo cu ta bale la pena pa discuti riba dje, pasobra ami tin cierto preocupacionnan unda cu mi ta sinti cu por tin wega awor haci, pero atrobe no no cu mi ke yega na conclusionnan trempan. Un cos ta sigur, gobierno no ta involucra den henter e proceso di hedging policy. E ta e ta no e ta algo cu web cu utilities ta atende. Ami ta representa gobierno. Gobierno no ta directamente involved ni indirectamente involved den e tema di di hedging. E ta un cos, Marco, asina complica cu ora nan splica bo ta ta hebe un cos cu ta un programa, bo mester ta un programador di computer pa bo comprende. Comprende? Ke mende ta un un asunto sumamente complica cu e profesionalnan interno cu externo ta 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 atende cu e tema aki. Un un cos ta sigur, Preocupacion dicon no a hedge ta un preocupacion cu ami tambe ta ta comparti. P'esey nos a tuma e decision cu mirando cu e consecuencia di no hedge cu un dado momento e prijs di bo mester cuminsa cumpra heavy fuel oil na prijsnan di mercado no, no na prijs di hedge, cu yama anto un dado momento nos a bisa well mirando e maneho responsabel cu web a hiba di acumula reserva cu yama Laga e reservanan wòrdu usá pa apsorbá e oumento ei pa e no wòrdu pasá pa nos pueblo. I awor ki nos ta den un situashon unda ku nos a yega e limit, web ku Elmar no por sigui apsorbá, ku yama mester bin un oumento, e oumento mester ta responsabel bou di e prinsipio ku schouder hancho ta karga mas, schouder schouder smal ta karga ménos. Pero e hecho cu a stroba web kisas di no a aumenta e tarifa mas prome y evita asina aki di un manera of otro bleed, sangra full e te cu unda cu e ta awoki tambe ta un poco kisas no mucho. E ta un discusion, e ta un discusion fastioso pasobra loke bo ta bisando ta cu mester a permiti web y Elmar aumenta nan tarifa mas trempan pa stop the bleeding. Pero si ba stop nan bleeding e ora ta pueblo lo a bleed. Komende i nos nos meta ta pa limita e impacto riba nos riba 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 nos pueblo. I p'esei e ta un e ta un balancing act, e ta ta buscando un equilibrio riba loke por ta cargabel pa nos pueblo, loke por ta aceptabel pa financieramente tambe pa web cu Elmar Utilities i e balance ei nos ta puru busca i mi ta sinti cu e dialogo awe ta contribui na nos mas di un forma mas afina busca e balance ei. Glenbert Cruz ta buscando e balance. Of e ta manda web bancarota y keda bon cu pueblo. Esey ta puro bisa bo. En kier a manda web, en kier a laga pueblo bay bancarota, debe laga web bay bancarota casi. Asina responsabel nan ta. Y awor mi kimen, esaki ta cuminda pa patin pret, no? Cuminda esaki ta pa patin pret. Glenbert Cruz ta bisa, nos no tin nada di haber cu hedging. Evelyn Wever Croes a bisa un par di dia pasá, No, tin masha dia web ta bezig ku nos, pero nos no duna nan permiso. Awor ken mi kere? Bo ta komprendé mi? E politikonan aki ta papia ku dos, tres, kuater lenga. Kua mi tin ku kere? Esaki ta Minister di Energia ta bisa bo, e no tin nada di haber ku hedging. Ta dos siman pasá direktor di web a bai bishitá Parlamento cu Marco Espinosa core su tras, el a keda no comment, no comment, no comment, nan pasa caminda auto hera da nan no comment, no comment, no comment, bos ta corda? E dia ey, señor Alfredo Kooyman a bisa den Parlamento cu gobierno a nenga nan di hedge. Utilities y gobierno a nenga nan di hedge. Awor con bo ta bisa mi bo no ta responsabel pa hedge? Mi ki men, mi amigo, mi stima bo masha, pero bo no, bo tin cu stop di gaña si ruman. The truth will set you free. Si bo tin hopi, manera tur ora bo ta bisa, bo tin hopi respet pa Jossy Mansur, etc. Jossy Mansur ta bisa, berdad nunca perhudica ningun pueblo ni ningun nacion. Pero papia berdad. Bisa e berdad. Bo no por bin bisa cu bo no ta responsabel pa hedging. Awel, busca pa bo ta. Paso abo ta politica, politicamente responsabel pa web. No bin bisa mi mi no sa. P'esei pueblo a vota pa bo, pa bo ta minister y abo ta dirigi director di web via utilities. Pero si bo pone ken cu ta na utilities cu no ta comprende kico ta plus cu min, Anto bo ta haña bo ke kone ki. Pero Glenbert mi tin notisia pa bo, si ta Lati Wever a hasi fout, si ta Koolman a hasi fout, si ta ken ka hasi fout, Ton Royer of ta ken ku ta ka hasi fout, pueblo vota pa Ton. Pueblo vota pa Alfredo. Pueblo no vota pa Iroskin na Elmar. Pueblo vota pa bo. Ta p'esei abo ta minister di energia i bo ta politikamente responsabel pa maneho di kompanianan estatal den utilidat. Dus e wega ku bo bai hasi awor di bin laba bo man bisa, no, anos no tin nada di ber ku hedging. No. E koin ta traha asina. En ta funshoná asina. Ku nos den enfoke sigur ku no, pasobra nos tin ku kòrta e pueblo ku abo ta responsabel politikamente pa web. Ke men no bin laba bo man, pasobra bo man ta dip dip tur na ink. Pasobra abo a bisa nan no hedge. Abo por ta ever a pasa riba bo kabes. Pero ora bo tin ku bisa no jus, bo por keda ketu, bo por tuma e sla pa ever. Pasobra ever ta na Hulanda, na Efteling, ta Cairo. Abo ta ku sindikatonan bo ta wanta sla. Abo tin ku kontestá pregunta pa pueblo. I pueblo ta rabiá, Glenber. Pueblo ta rabiá, serio mi ta obi ku bo. Bo ta kere ta joke? Bai bishita e kas ku bo bishita den kampaña. Sa bo ta un di e pokonan ku a bishita kas den kampaña pa mep. Asina mi Evelyn a kohe tur bo votonan bai kuné. Pero no ta nada, esei ta un otro diskushon. Pero ami sa ku abo si a bishita kas. Bai bishita e kasnan atrobe no. Bai basa basa bo ròntchi pa bo wak kon bo ta pará den pueblo, kon mep ta pará den pueblo ku e oumento aki di awa i koriente. Hende ta kontento ruman. Hende no ta contento. En ta bay, y nan ta bay ta mas contento cu bo ora nan sa ken a bira president di web. Pero, contami Glenbert, awe ba reuni cu sindicatonan. Awe bo mester bay saca cara di Evelyn. Pasobra men presta ta obra rond di web. Pa banda di famia y pa banda di bufete di abogado di su tata, nan ta dirigi web. I abo ta esun ku tin ku karga e sla polítiko. Pero bo a kustumá semper ku e famia ei di Modik ta sakrifiká bo na final, Glenbert. Anto promé bia nan ta sakrifiká bo. Nan a sakrifiká bo na 97 kaba. Klaro, tur e gainan ku ta kana rònt di bo awor kordinador, nan ta konosé bo e tempu ei. Tur e gainan ku ta chupadó rònt di bo ku defendé bo riba Facebook, nan ta sa ken ta Glenbert Croes na 97. Djo sa si nan a nase mes. Pero nos tabata ku bo. Nos sa. Ami sa. Speed sa. Kiko Modiki Evelyn a hasi ku bo e tempu na 97. I nos sa ku ta famia Eyman a reskatá bo e tempu. E tempu ei i despues. Anos sa. Ta parse ora mi mira awe ku nan ta manda abo bai bai ofisina di utilities bai enfrentá sindikato, abo enfrentá pueblo. Ami ta comprende wega di Evelyn. E, tur e hende rond di bon ta comprende no. Nan no ta, bon, intelectualmente nan no ta prepara tampoco pa comprende politica. Y nan no tin historia politico manera nos tin. Anos si sa kico Evelyn y su tata y henter famia Croes a haci cu e tempo aya ora nan a nenga bo di bay riba lista di mep. Con nan a sacrifica bo, con nan a rabia cu bo bay traha cu avp pasobra bo a lanta ola. Y awe ora mi wak bo mi ta mira mane un deja vu, e ta bin bek. E ta bin bek. E meun problema no bo ta tin, awo Glenbert bay deal cu sindicato. Kico bo a kere cu e sindicato no ta bay bisa bo wey Glenbert? Ey minister hopi danki, nos ta hopi contento, nos miembronan ta orguyoso di e aumento aki di awa y coriente, awo cu nos ta mas mep cu nunca y y Glenbert abo ta bira vote getter awo pa te homber cu a aumenta e prijs di awa y coriente na Aruba sin bisa un dia ki dia ta baha y bo encima riba dje bo a cera un contract di bisa binti aña cu Eagle LNG pa haci e cas e Gastonan mas caro ainda, pasobra ta bay bira menos, pa hacié mas caro ainda. Cierto hende probablemente, so ya caba na Glenbert cu Eagle LNG, ta nan ta dicidi ken cu ken lo ta traha na Aruba, ke men e cu Eagle LNG ta politiek, politiek. Mi ke men nan por a cambia nomber, en bes di Eagle LNG yam'é partido mep. Parlamentarionan di mep ta cana rond den comercio bisa hende, ey ami por fix pa bo haña trabou cu Eagle LNG. Bo bo por haci trabou pa Eagle LNG. Pa Eagle LNG cumpra fe bo. Parlamentarionan di mep. Imagina bo. Anto esey bos nan a haci. Anto awor bo a gaña hende cu Eagle LNG ta bin, prijs ta baha, prijs un baha. Bos a baha salario di director di web Elmar, bos a bisa awor cu nos a baha salario, awor prijs di baha, prijs un baha, subi. Dus ken bos a ke tuma haci? Ken? I ainda bos ta kere ku pueblo ta kere bosnan i pueblo ta kontentu ta p'esei mi ta bisa bo mi amigo Jus dal bo ròntchi bai bishitá pueblo bishitá e kasnan ku bo a bishitá den kampaña chèk ku nan kon kos ta kon bo ta pará ku nan. Pero konta nos, Glembert, kon a bai ku e sindikatonan awe mainta? Nada ainda? Splika mi kon el a bai pa asina nos tin un bista kiko e sindikatonan, esei ta kua? No, no, no. E kiko e sindikatonan a bisa bo, paso, òf si bo tin e sindikatonan, por ta nos por pasa e sindikatonan promé, pa asina nos skucha di e sindikatonan kon a bai awe ku nan presentashon, nan reunion ku Minister Glembert Croes, pa asina Pa pueblo tambe sa, pasobra sindikatonan por lo menos ta saliendo pa pueblo. E gremionan komersial ta ok ku gobièrnu. Komersio a kasa ku gobièrnu den e asuntu di awa i koriente. ATIA, AHATA, Kámara di Komersio, komersiantenan uní, tur ta ok. ATIA trobe, manera mi bisa bo, e grupo ei, San Nicolas Business, tin bia bo ta hasta lubidá riba nan, pasobra eseinan no ta kasá ku nan, nan ta Kasá binnen gemeenschap van goederen ku gobièrnu. Pasobra nan ta ketu. Komersio no tin hende pa sali nan sosten. Hotelnan ta haña sky high nan koriente wou komersio no sa kon nan ta bai bereken e prijs door. Pasobra si bo e ta fásil pa bisa hisa bo prijs pero si bo hisa bo prijs e pueblo no por kumpra. Ke men aba ku e koriente oumenta bo prijsnan leuk pero e pueblo ta sai kumpra fe bo. Pasobra na final e pueblo no haña oumento. Web a haña oumento, Elmar a haña oumento, supermercado. Ayer anochi mi bai cumpra, mi ta bisa unda pasobra e no tin culpa, pero pan a caba na cas. Mi bai cumpra un kipashi, mi a cumpra dos plaki ham, mi a cumpra keshi, mi a cumpra un kai webu y mi a cumpra un pandushi. No e pandushi grandi, pero esun chikito, e rolsnan di pandushi. 63 florin. Seis tres florin mi paga. Awor mi ta puntra mi mes, ta kon hende ta survive na e pais aki? Ta kuantu lo bo paga entonces si bo bai hasi un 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 kompra grandi di fin di luna? Prijsnan subi rumannan. 63 florin. Ta pa mi kome ayer anochi mi sandwich awe mañan por ta la kaba tambe. Ta hopi sen. Anto, danki Dios ku sindikatonan ki ta sali pasobra e gremio komersial ta ok. Nan ta ok ku gobièrnu. Gobièrnu dal bai. Mane ati lo ta bisa nan his'é un tiki mas. Pero danki Dios nos tin hende manera Magali Brito. Hopi aña den sindikalismo. Magali konta nos kiko e miembronan di sepa ta bisando relashoná ku e oumento aki i e forma ku gobièrnu a oument'é i e motibu ku nos mester oumentá pa falta di desishon den web i den utilities i den gobièrnu. Konta mi bo opinion. Un reunion bastante largo, nos a haci bon oportunidad di cada un sindicato pa trece nan preocupacionnan pa loke ta e debi na e aumento di prijs di awa y coriente. Nos a debati basta largo riba esaki pasobra naturalmente tanto di tur dos compania ta tin motibonan y argumento pa cual cu nan ta sostene e pakico lo mester a yega asina leu. Di nos banda nos a mustra sigur e preocupacion aki y su efecto cu lo tin ariba no solamente inflacion pasobra di nan banda nan ta mira cu ya esaki ta un inflacion di un punto algo por ta 2% pero di nos banda nos ta wak cu esaki lo tin hopi mas efecto riba Tur prijs di productonan y servicionan y prijsnan di cuminda etcetera y nos a caba for dje awor cu for di e momento cu esaki ta bira drenta na vigor tur prijsnan lo cambia y esaki lo ta un causa un desastre un caos completo pa e trahador pa nos comunidad y cu ya caba tin diferente situacionnan cu Ta parse ku nos tur ke pone un banda i no papia over di dje, pero ku esaki ta realidatnan di pais Aruba, di kual nos ta kere ku ta nesesario tambe pa tur dos kompanianan aki bin entre otro ku un tipo di sosial vangnet, manera nan ta bisa ku ta yuda esnan ku difikultat. Ku nos sa kaba tin djawo kaba i lo bira mas pa paga nan kuentanan i pa asina evitá ku e gruponan aki ta keda mantené ku e aseso na awa i tambe na koriente. Pa nos por bisa nos ta contento cu nos por a bin kinan awe, nos sa cu e reunion a bay basta largo, pero manera cu mi colega Magali cabe bisa cu ya nos a tende di nan, nos ta tin kinan utilities, nos ta tin web, nos ta tin Elmar, na trece nan ponencianan padilanti pakico e aumento. Nos tambe a trece nos ponencianan dilanti na unda cu nos a bisa cu, ya, mirando e situacion financiero di e pueblo, nos tur sa cu esnan cu ta laborando den parti, ban bisa, enseñansa tambe a entrega, ainda bo no a haña tur cos bek. Dus nos a trece tur e puntonan aki padilanti, tambe e parti unda cu nos ta bisa ta bin cada be un dia pa otro pa bin cu un anuncio asina aki. Dus nos tambe a keda fuerte riba nos parti. Pasobra nos ta haña hopi pero hopi importante mirando tambe e situacion financiero, e problemanan social. Nos a mustra tambe cu e no ta solamente den e parti material, awa, coriente, cuminda, pero tambe inmaterial, e parti mental cu ta hopi importante. Y ya nos ta spera cu e puntonan cu nos a trece padilanti lo haña oido. Nos a mustra nan tambe e parti di e policy di awa, unda cu ta djis yega kita awa. Den nos carta tambe nos a pone cu esey ta un, ya, un levensbehoedsmiddel primario, manera nan ta bisa na Hulandes, primaire levensbehoefmiddel. Anto nos a bisa cu e no por ta asina aki cu nan ta yega corta. Nos a comprende tambe cu, ya, nan tin un policy. Nos a pidi tambe pa bin bek cu nele, pa wak kico por y kico no por, pasobra cu e situacion aki cu e aumento aki ta hopi, ya, e ta. Lamentabel y e ta bay ta pisa. Parti di nos, e parti policial ta e parti social. E parti cu e persona ta bay tin menos entrada pa via di cu bay paga gasto y tambe e pensionadonan tambe cu ta keda atras cu awor ki caba di bay na pension ta yega awor bo ta bay aumenta awa y coriente unda e pension e pensionado ta bay pensa e ora si ta bay Come of debe paga utilities of utilidadnan pa asina e por tin su bida. Pues e pensionario a bay kies entre dos cosnan e ora. Mi ta kere enan nos no ke yega tampoco y esey tambe nos a gefa na gobierno usando web y tambe Elmar daarover cu e parti social tambe ta hunga un rol hopi grandi y vooral na e scolnan, vooral na e criaturanan cu ta bay scol cu no tin di come ni di bebe cu asina e toch tin. Bon siudadano e fonan ainda ku ainda ta kolaborá ku e muchanan aki i e ta agradesido tambe na nan, bisando nan danki di antemano i tambe e efekto ku tin despues di esaki, e ladronisia, e atrako ku bo wòrdu kometí pa djis pa bai paga debe òf pa tin plaka den kas pa asina por paga sierto gastunan di kas tambe. Esaki ta un kosnan ku nos ta trese delante tambe na señor minister i tambe Elmar i web i M'a habri na scucha nos dialogo, mi y mi coleganan bisa caba pa dia dieseis bek nos ta. Awel, esey ta nos amigo di spa. Rodney, bo bay largo vakantie. Homber ki ta crece riba bo duro. Pa ora bo bin bek, mi kisa bon tin e martiu mas di spa. Meneer Maduro ki ta score tur dia, on the ball. Asina nos ki ta mira spa tambe, no? Duro. No kuenti awo aki seis luna, winter slaap. No, no, no. Fuerte. En todo caso, spa tambe den un grande reunion awe mainta cu e minister Glenbert Croes. E, mi ta tin contacto awori cu ex minister Mike de Meza, parlamentario di AVPO. Anto el a tuma contacto cu mi djis pa corigi Shainlily Tromp Lee. El a bisa cu na 2014, mi kisa mi ta corda fecha 5 ta kico cu avp a subi 14 el a bisa no? Si, 14. El a bisa prome di october 2014 bou gobierno di avp Elmar a hisa tarifa di coriente cu 25%. Esey lider di fraccion di mep Shailili Shailini Shai Tromp Lee. Si e ta esun ku no tin barí di sushi na kas, pasobra e ta paga Selimar. Selimar a bai ku su barí. Anteori e el a bisa na 2000 ku nan nan gobièrnu di avp a oumentá preis di koriente ku 25%. Wèl, Mike de Meza a manda mi un app akinan i el a bisa nunka avp hisa 25%. Nunka. Dus, mi no sa di unda señora Lee a saca esey, e tempo e entra den parlamento, dus segun e avp a aumenta cu 25%, pero e minister cu e tempo ey tabata encarga cu Elmar, Mike de Meza ta sigura cu avp nunca a aumenta prijs di coriente cu 25%. Ami ta pasa tur dos. Esun mep di. Esei avp a bisa. Abo mes a bo konklushon, pero esei ta lokual ku e eks mandatario òf eks minister, aktual parlamentario, a sigurá na nos. Pero awor nos a skucha sindikatonan kon a bai ku gobièrnu. Pero awor nos ke puntra Glenbert, Jus! Minister! Kon a bai e reunion ku e sindikatonan? A bai bon? A bai malu? Bo sa komprendé otro? Nan ta kontento ku bo? Nan a felisitá bo ku e oumento? Òf ta kos ku Magali Brito di Sepa a wak bo ku un kara frus? Òf Meneer Maduro di Spa a wak bo ku un kara manera ku ora bo sali bo ta bai un but? Papia ku mi, Glenbert. Minister, kon a bai awe ku e reunion ku e sindikatonan? Pasobra pueblo ke sa kiko e sindikato, kon e sindikatonan ta representando a nos, e klase trahadó. E wan pueblo ki fo, paso e gremio comercial a bende nos na gobierno, pero nos at least e sindicatonan, nos ke sa si boso a defende nos y Glenbert conta mi, nan a defende nos bon of no? Papia cu nos. Pero, hopi constructivo, un un reunion hopi sincero y unda cu nos a papia riba e situacion y Pa nos nocion no ke tuma e decision aki. Aumenta tarifa di awa y coriente ta algo cu nunca bo ke haci. Subi gasolin ta algo cu nunca bo ke haci. Tin cosnan cu ta den bo man y tin cosnan cu no ta den bo man. Y pero loke si ta fundamental, kico bo por haci cu por Bo ta bisa por ta cargabel bou di e circunstancianan dificil cu nos ta bibando aden. E guera di Rusia y Ucrania, tin hende no ke tende na dje, pero e ta un factor cu ta aumenta prijs di petroleo, ta aumenta prijs di di heavy fuel oil, por lo cual por lo cual nos mester percura pa kico Kiko lo kiko lo por ta un desishon lo lo mas responsabel bou di e sirkunstansianan aki? Lo lo mas responsabel posibel. I awe Magali Brito di SEPA, tambe señor Maduro di SADA, Edward i tambe Josephine nan a bin ku sierto sugerensianan ku nos ta disidí di bisa oke ban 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 traha riba nan, so nan a bin ku par di bon sugerensia. Anto pa wak si ainda na nos por y señor mi ta aprecia, mi ke expresa mi confiansa den director di web y su team, director di Elmar y su team, director di Utilities y su team cu nan ta habri pa haci un ultimo esfuerzo ainda riba tema di awa pa pa wak e structura den e categorianan mas abou y nan a bin cu par di bon sugerencia. Anto si ta posibel aki dos siman nos ta bin hunto pa wak con nos ta logra tog pa pa nan ta bisa Bou di e echo ku bo ta den sirkunstansianan difísil, tòg bo ta bisa yega na un oumento ku ami ta bisa ta mas kargabel posibel, apesar ku nos deseo ta pa bo no ta desea nunka pa oumentá tarifa di awa i koriente. Den pueblo tin hopi preokupashon ku ta mira ku di un manera òf otro no a tene kisas e esnan responsabel pa e situashon ku no a hèchi ku a skùif e problema hopi fásil den skochi di pueblo ku awoki Bo ta haña bo mes den un situashon ku e oumento drástiko aki? Wak, riba e e kueshon di hedging, mi ta kere ku e direktor di web ta un tremendo profeshonal pa por deskribí e sistema ei. Ku mi tambe tin mi preokupashon riba riba e tema di hedging 100%. Oumento di tarifa ta na diskushon desde aña pasá, ora ku e programa di hedging ta yegando na su final. Ora ku aña habri ku ta bisa wèl lo mester oumentá tarifa, nos ta bisa komo gobièrnu i ami komo minister di energia ta aki ban apsorbá e e oumento di preis di petroleo i oumento di preis di HFO pa no afektá Pa no afecta nos comunidad cu un aumento di tarifa di awa y coriente, danki na e maneho cu a worde hiba den web unda cu ta tin reservanan cu yama nan por a absorba, pero ya caba awor aki di shete luna, no ba haci mi pregunta aki den rueda di prensa den pasado, unda cu nan nan a yega na limit, nan no por absorba mas a menos cu nan ta bay come tur nan reserva y come tur nan reserva como companianan di estado lo ta un irresponsabilidad y un violacion di di e acuerdonan cu nan cu nan tin cu nan cu nan financiadornan, por lo cual esey lo no ta posibel. Y y awor aki mester haci e aumento aki bou di circunstancianan atrobe cu nos no ta desea, pero Ta hasi di un forma unda ku e schouder mas smal ta karga ménos, e schouder mas hancho ta e karga mas. I ainda e último sugerensia ku a bin ta ta riba e tema di e struktura di awa den e bracketsnan di mas abou i awor ki web ta hasi un ehersisio pa wak si si alsnog ainda osea lo por hasi un un ahuste ku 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 lo por benefisiá e schoudernan di mas smal. I nos ta nos ta spera ku Expectativa, bo bisa, optimista, responsablemente si, cu cu e ehercicio cu nan haci lo por duna resultado, cu ainda lo por kisas bin un ahuste cu ta bisa cu cu e bracketsnan mas abou di awa pa e schoudernan di mas smal lo bay paga un tiki menos di loke ta ta proponi awor aki. I nos ta spera ku, manera ta bisa, ku optimismo kouteloso ku di bèrdat e ehersisio ta produsí e resultado ei. Fecha ku kisas pueblo por mira un alivio? Nos ta bin bèk den dos siman pasobra e realidat tambe, i esei ta loke mi a bisa sindikatonan, en realidat nos mester a involukrá e sindikatonan mas mas trempan. Komandé no i i den urgensia di atendé tur e temanan aki, aktuando lihé, purbando di ta responsabel, e diálogo aki a tuma lugá despues. Mi ta sumamente kontento ku e diálogo aki i mi ta gradisí tur e sindikatonan ku a partisipá na e diálogo aki hunto ku organisashon opa pa e kontribushon. Esei ta Minister Glenbert Croes. By the way, laga ta for the record. Nos ke bisa bo danki ku bo a duna nos un entrevista awe, nos hendenan, ku nos ta nos ta kompartí e mesun opinion ku bo, esei ta enfoke. Kòrda bon, enfoke ku bintikuater ora ta dos kos diferente. Nos ta kontentu i nos ta apresiá, mi ke bo sa, nos ta apresiá ku bo a dediká tempu, atenshon i duna bo tempu na nos koleganan di bintikuater ora pa bo ekspresá bo mes. I nos a pas'é kompleto tambe, henter entrevista, pasobra si nos no pas'é, Pueblo no ta mira bo, so niun di bo medianan komprometí no a bin. Ta nos so t'ei, aunke nan ta rabia ku nos, aunke nan no ta invitá nos, pero nos ta manera bolo preto na bruid, klabá, arosero, yega fiesta sin sin invitashon. Pero, señor Glenbert Croes, maki mi ta stima bo masha hopi pasobra bo a duna nos entrevista, pero mi tin ku bisa bo algun kos, mi mi amigo. Bo a atmití awe ku abo tambe ta kontra kon e koe hedging a bai. Bo a bis'é. Bo tin bo bo tin bo opinion. Ba admití na final ku mester a enbolbí e sindikatonan fe hopi promé i mester tin diálogo. No tabatin. Ba admití ku bosnan deliberadamente a instruí wea pa no oumentá preis. Awor ruman, ku ken bo ke nos deal? Ta abo ta e minister, amigo. Abo ta e minister i mi ta kere na Aruba i pa e hóbennan ku ke drenta den polítika, Saka e kos di bo kabes pa bo kere ku bien òf di ta un minister ta solamente pa kòrta sinta i pa pasa den vip room na aeropuerto ku polis anto bo di no di para den rei i bo tin un shofèr ta warda bo pafó. Ta ser un minister ta hopi mas ku esei. E ta hopi mas ku kòrta sinta i entregá diploma i entregá getuigschrift etcetera pa ámtenarnan. E ta tambe ku bo tin un pèn masha poderoso, ku de bes en kuando bo tin ku firma retiro di hende, ku de bes en kuando bo tin ku firma desishonnan ku no ta popular pa pueblo, pero ta bon pa gobièrnu i ta bon pa futuro. I si bo no por hasié, e ora bo no mester bira minister. Pasobra e ora bo ta bira un minister di pan lefi, un minister di. Awa, bo sa? Mi por bisa, awa i lali nan lo bisa, pero paso bo ke hasi konan leuk so. I den gobernashon e realidat ta ku tin be bo tin ku tuma desishonnan fuerte. Bo no por tur kos keda sosial. Unta tur momento komo minister bo no no leuk bon no no mi tin ku komprende pe no mi no. Ta tin momento bo mester bisa shonnan. Nos a tuma un desishon robes dor di no hedge, awor nos haña nos ke prijs haltu, mi tin ku oumenta tarifa. Awor pa keda sin oument'é na januari, awor bo ta ña bo na oument'é na augustus, sky high, si bo oument'é na kuminsamentu kisas nos por aguant'é un tiki mas. Ke men, e koki ta catch up ku bo ruman, e kuenta di hunga Sinterklaas, ke ta bon ku pueblo semper, gaña, esei ta loke Arjen ta bisa mas trempan, boso ta traha pa voto. Boso no ta traha pa pueblo, boso no ta traha pa bienestar di e pais. Boso ta traha pa boso, pa voto, pa bosnan por wordo reeligí. Anto esei ta un mal punto di salida. I esei tin Aruba unda ku e ta awe. Pasobra tur gobernashon ta pa voto. Pa mi keda bon ku pueblo. Klaro bo tin ku hasi bon ko pa pueblo, klaro. Klaro bo tin ku invertí den infrastruktura. Klaro bo tin ku invertí den enseñansa, den hustisia, den asuntunan sosial. Klaro! Pero bo tin ku hasi loke bo por. Tog? Nos tur kier tin un kas di tres piso ku pool ku seis outo den kurá. Nos tur ke biba asina tog kome lomito tur dia. Pero e realidat ta ku nos no por. Unda tur loke nos kier ta loke nos por. Bo ta komprende ku de bes en kuando bo tin ku dal e pan ku e pinda tambe pasobra esei tin. I si bo ke p'e ta un tiki mas dut bo ta pone poko suku riba dje. E ta smak e ta smak mihó. Pero den tur esei nos tur a pasa tog? Nos tur a kome pan ku pot ham, tòg? I nos tur a yei kome steak tambe. Pero bo mama ta bisa bo, esaki tin awe. I mi mama di Dakota ke mi ta bisa bo, esaki tin awe. I si bo no ke kome esaki, bo ta kome fill in the blanks. So, mi mama ta speshal, ta bisa mi kon flat. Pero nos tur a pasa den esei. Ke men komo politiko, Glenbert, bo tambe pasa den dje. Bo no a nase ku un kuchara di oro. Ke men bo ta un hòmber ku mester por tuma desishon. Pero dor di keda sin tuma desishon den pasado a hinka bo den baina i atrobe a ta bo meimei den problema. Ku un problema den wèp awo. Dor di no tuma desishon. Awor bo ta kere pueblo di vota pa bo? Bo a keda sin tuma desishon na yanüari, awor bo a tum'é na yüli. Awor bo ta kere ku hendenan ta mas òf ménos rabiá ku nan lo ta na yanüari? Ke loko! Pensamentu di polítika bieu. No, pueblo ta rabia. Pueblo ta rabia ku bo. Anytime bo pone medida, bo mester a pone. Ta p'esei bo mester a hedge. Na momento ku Lati Wever a keda sin hedge, bo mester a fire e. Pero bo no ta por, pasobra Lati bisa bo hedge. I bon por fire Evelyn Wever Croes ku ta esun ku a overrule bo pa no hedge. Pero bon por bisa esei den entrevista, bo ta komprendé? Bon por bis'é, pasobra nan ta rabia ku bo. Nan tin bo riba mesa sakrifisio kaba, pasobra nan ta sakrifiká bo. Pero shownan no bai. Bo mag rei. Ken a bira president di web? Check si su fam ta Eman, check si su fam ta Arends, si su fam ta Paskel, ta duda Paskel, Andrade, por ta un portugues bira president di web, bo no sa. Check si ta un Rasmijn, bo ta kere De Jong, Boneriano? No. No. Espinosa di Peru? No. No, Boshy Wever bisa Espinosa bai bo pais. Kua fam a bira direktor? Ken a bira president di web? Bo, bo no ta bai kere, no? Bo ta kere ku ta enfoke ta sifasioso, no? Wel, ruman, promé ku bo haña sa ken ta bira president di web, ku ta bai bira millonario of ta bai kobra hopi sèn, ami ku bo tin ku kumpra loto, ruman. Pasobra nos fam un ta bai yuda nos bira ni trahadó di web, kòrda nos bira president di web. Ta p'esei mi ke kòrda bo ku abo ta kla pa bira e siguiente millonario di e loto na Aruba. Awe nochi, awe djamars, bo tin chèns pa gana dos miyon 150.000 florin ku Mini Mega i ku dos florin mas bo por gana 1.150.000 florin èkstra ku ta pone jackpot bira e suma total di 3.3 miyon florin ku e Mega Plus di awe. E ta kosta shete florin si. Kumpra bo ticket pa asina bo tambe ta den wega. Esei ta Lotto, Lotto, awe ta Mini Mega i mi ke kòrda bo tambe ku Pachi Damun ta presentá su promé komedia di aña 2022 pa Aruba. E komedia ta titulá Basora Bieu ta bari mihó i e tin Kòrsou loko loko. Nan ta yega djasabra 27 djadumingu 28 di ògùstùs pa ochor di anochi den Kas di Kultura. Bai reservá bo ticket na tempu i ban hari huntu ku Pachi Damun su komedia. E ta un interkambio kultural humorístiko kaminda artistanan ta bin pone pueblo di Aruba hari i despues un grupo di artista di Aruba ta bai Kòrsou i pone e pueblo di Kòrsou hari. E komedia aki ta kosnan di bida real yená ku harimentu. Awendia mayornan ta man na kabes ku nan yunan yòn ku ta gusta hòmbernan di mas edat. Wak pa bo reservá bo ticket na Citgo Boulevard òf Citgo Esovil pa 35 florin so. E ticketnan ta bayendo manera pan cayente y tur cos ta mustra un sold out anto tren pan. Cumpra bo ticket y ward'é nechi pa bo no keda afó paso esaki ta un otro comedia di Pachi Damun cu ta bin Aruba despues di basta dia como kiera cu ta tin un despues di pandemia etcetera no por a biaha y den esey esey a bira un problema. Mi ke menciona bo tambe mi ke felicita e sindicato ABV. E sindicato ABV ta ta para pues pa a tene ki nan Arubaanse Bond van Werknemers in Verplegende Instellingen, ABV. Gina Maduro ta su presidente pa basta aña caba y mi mester menciona bo cu Gina Maduro tin por lo menos 11 aña, na aña 2011, el a tuma liderazgo di ABV y desde cu Gina ta na cabes, bo tin cu duna honor e berdad, duna Cesar loke di Cesar, ora Gina a tuma ABV over, ABV a crece y nan a drenta den IMSAN, nan a drenta despues di IMSAN, nan a drenta den Respaldo y nan a drenta den Saba, dus e kas di nos ansianonan i ultimo desde 2017 ABV ta representá trahadornan di FSLMA ku ta e fundashon nobo ku ta resortá bou di hospital pero ku ta manehá e laboratorio, nos laboratorio nashonal. Esei ta ABV ayera a firma renobashon di kontrakt di penshon ku Ennia pa e trahadornan di IMSAN i den e kaso aki Gino Maduro ta bisa AVB ta hopi kontentu ku resultado di e penshun kontrakt nobo aki na unda tur miembro di i empleado di IMSAN a sali benefisiá di e kontrakt nobo aki. Asina Gino Maduro a duna di konosé i e ta papia aki ku Na final e ta bisa ku ABV pa dilanti bo ta bai i e ta menshoná e kontrakt, e cao di IMSAN komo un di e caonan di mas lukrativo i mihó den e industria di kuido di Aruba. Ke men IMSAN tin un cao mihó ku di hospital mes. I den e kaso aki awoki nan tin un. Of nan tabatin un areglo di pensioen via Ennia y el a yega cinco aña y den e caso aki a via e compania di Corsou a subi mercado local bay na tur e companianan di seguro pa check ken por duna un miho deal y na final a resulta cu Ennia mes tin e miho deal y Ennia a drecha e deal existente pa e trahadornan di IMSAN y nan a bay dilanti no ta bisa con ni kico pero Segun e sindikato i segun IMSA nan a bai dilanti. Bo sa den e notisia ku bo ta lesa awe den Trempan un kos ku a hala mi atenshon si ku papiando di mi amigo Edwin Jacobs di AZV i den e diskushon ku tin entre AZV, hospital, IMSAN si nos ta bai fuseer òf no òf nos ta oke. Mi ta lesa kinan ku. IMSA na sera aña 2021 ku 273 empleado, 273 empleado, ku ta 35 empleado mas di lokual nan a habri aña kuné dia promé di yanüari 2021. Kimen den un aña IMSA a tuma 35 hende nobo na trabou y awor nan tin of nan tabatin na dia 31 di december 2021, dus para e luna pasá, nan tabatin 273 empleado. Esaki ta saká for di nan financial report, nan presupuesto, nan nan jaarrekening. Anto durante aña 2021 nan a konta ku un presupuesto di mas di 50 miyon florin na entrada y di kual 99% ta bin di AZV, ku ta un oumento di seis miyon kompará ku aña 2020. Ke men a bai dilanti. Ta bon pa menshoná ku na 2019, ku tabata un aña normal sin pandemia, IMSA a manehá un entrada di apenas 30 miyon florin. Pues meimei di pandemia, Di 2019 pa 2021, IMSA a krese den presupuesto ku 20 miyon florin na entrada, di 30 miyon pa 50 miyon. Nice. Bon pa IMSA, pero mi sa si esei ta bon pa AZV i bon pa nos ku awor ki tin medida i spesifikamente na AZV. Pasobra e ta bon notisia, klaro, 20 miyon mas, 35 trahadó mas. Pero ta ken ta pag'é? Nos tòg. I despues AZV ta bisa ku no tin vèt. Ta bon pa AZV tira un bon bista den hospital ku IMSAN mira kon kos ta bayendo. Pasobra tin un hòrtamentu di trahadó entre hospital pa IMSAN, pasobra IMSAN tin un mihó cao. Pero ta ken ta paga? Te mesun AZV. Ke me e me un dokter ku ta gana shen florin na hospital ta bai gana shen sinkuenta florin na IMSAN. Pero te me un AZV ta pag'é i AZV ta permitié tambe. Hallo. Un tin vet pa kòrda rumannan? Ami ta kere na Aruba mester tin un salario pa tur dokter, un salario pa tur nurse. Mi ke men si bo ta traha pa AZV, si pa IMSAN, bo ta traha pa hospital, bo ta traha pa tur kaminda ku ta AZV ta paga mester tin un maneho di entrada. Pasobra si no e ta bira impagabel no amigonan. Si no e ta bira manera ku AZV ta awo. Un barí sin fondo. Pasobra no tin kontrol. Anke ku AZV kisas ta kontrolá, pero AZV no por bai kontrolá den e instellingen kon nan ta gasta nan plaka. Dikon bo ta tuma 35 empleado èkstra den un aña i kon bo ta oumentá bo presupuesto ku seis mion i kon bo a oumentá di pandemia pa awo ku 20 mion? Pero bo no tin, esei ta gewoon AZV manda pasobra bo no ta saki e plaka bek. Un kos pa, mi kimente bon notisia, mi ta felisita ABV pasobra e sindikato ta pusha pa nan miembronan i mi ta felisita e miembronan tambe trahadornan pasobra nan tin un fondo di un areglo di penshon miho aparentemente pa e siguiente sinku aña te binti 27. Pero nos awor e pueblo ta nos ta pag'é rumannan. Ta AZV ta para ful e fiesta aki di oumento di 20 miyon den dos aña di tempo. Minister Oduber, bo ta volg? Bo ta follow? Oké, bon. A bira un or mas 45 minuut. Awor sí mi tin ku bisa bo. Awor sí mi tin ku bisa bo ta di ken mi ta papiando i mi ta bai bisa bo mi mes. Pasobra si mi bisa bo por ta bo no ta kere mi. Mi ta laga Minister Glenbert Croes mes anunsiá ta ken a bira e president di web Aruba NV. Pasobra Lati Wever, ku ta sua di minister president, ruman di kasá di minister president Kenneth Wever, Lati ta ruman di Kenneth, Kenneth ta kasá di Evelyn. Lati ta bira president di web, despues mesun Lati, president di web ta kontrolá e direktor di web. Anto e mesun Lati a bira direktor di web, ke men e ta koy su pechi, awor mi ta president, despues ta bisa awor mi ta direktor. Anto awor ta firma un como director, pero awor tin ku controla e director. E bisa, ok, bon, mi ta kita mi pechi director, ok, pasa mi pechi president un rato aki. Awor mi ta bisa president, awor mi ta controla mi mes, mi ta bisa, ok, ta ok. Mi ke men na web so tin e ley di good, good corporate governance ei. Nan so tin e ley ei. Paso den sector priva, bo no por ta president of the board y bo por ta manager y management. Bo mester tin separacion di poder. Pero ey, den gobierno y den famia Wever Croes tin cos cu por den shelo y nan. Tur cos ta ok. Sindicato ta ok, siwa nunca un reclama. E gremionan comercial ta casa cu gobierno, nan no mag papia pasobra nan ta perde nan contract di limpieza, di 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 accountancy, nan ta perde tur nan contractnan ke men sindicato, e gremionan comercial no mag bisa nada contra gobierno ke men e ori ey. Web ta ok toch? Awe nos ta comete error, nos no ta hedge, nos ta aumenta, niun hende ta puntra, bon, ta tin ki, ta ken ta bezig ta maneha web anto? Tur hende ta ok. Anto e ora Lati Wever ta rabia cu su meu famia, e ta sali febor di web. Anto bo mester nombra un otro hende. Awor ami ta puntra, ami no ta corda cu ta tin un, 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 un algo transparente of habri pa disidí ken ta bira president di web. Meimei di e sirkunstansianan ku tin awor aki, kaminda ku, ey, web ta den problema finansiero serio, ami lo boga, si ta ami, ami lo boga pa pone un hòmber finansiero einan, un hende di finansa ku por kontrolá e maneho finansiero paso, laga mi bisa bo, web ta tin dos direktor, un direktor operashonal, un COO tevens CEO, ku tabata Luis Oduber, Papiando di famia, ruman di Otmar Oduber tempe, pero ta avp nombre. Y bo ta tin ta coña mi director financiero trobe mi amigo, su casa bay school cu mi, Randolph Ruiz, ta director financiero di web, ke men no tin tweehoofdige directie. Anto ora cu mep a core cu nan, Ta kòrda Evelyn Wever bisa no, òf ta Richard Eamon bisa nunka mas nos ta bai tin dos direktor pasobra no mester ta un so. Ok, un so. Ariba pone swa di minister president ku nunka manehá un kompania dje grandi ei. El a manehá Napa. El a bende klabo, skruf i seta pa tune up outo. Ta bon, pero e no sa kiko ta manehá un planta pa produsí awa i koriente. El a bira president di web, bira direktor di web. Ok. Dus ba kita Luis Oduber ingenieur pa pone e meneer di spark plugs. Ta ok, ta bo decision como gobierno. Anto yori awo bo ta pone un director so cu ta un guy cu tabata traha na web Aruba caba, el a bira direc, e no tabata director, ta trahador, un manager, el a bay Bonaire, el a bira director di web di Bonaire y el a regresa. Mi ta contento, un Rubiano bin bek cas. Nos hendenan traha na web tambe, bon studia, ke men nos ta bay duna Alfredo Koolman su oportunidad. Pa shine. Pero ora bo ta pone e president ku tin ku bai kontrolá Alfredo, ku ta un ingenieur, un guy ku sa su stof, a sali for web Aruba, a kabi bin komo direktor di web Boneiru, ami ta pensa mihó bo pone un hende finansiero, pasobra bo no tin un direktor finansiero mas, bo a kita Randolph Ruiz. Bo a duna un golden handshake p'e bai. Kòrda bon, web a duna golden handshake na dos direktor. I nan a absorbá e preis di awa i koriente i nan ta dentro den un deal di Eagle LNG. Ke men, den bon ingles, nan ta bisa bo ku nan a hinka web den un perfect storm. Anto di ami ta pensa pone un hende finansiero pa yena e lugá di Randolph Ruiz. No pa e bai sera hasi boekhoudkunde anto pone credit ku debit, pero pa tin un bon supervision pasobra esei ta un funcion ku no tin mas. I kiko ta e problema mas grandi di web awe? Finansa, nan no tin sen. Pasobra nan a absorba tur nan sen, tur nan reservanan. Ke men, bo mester tin un hende ku ta bai zorg pa kada florin ku sali si di bèrdat a bòlta di dos banda. Pero no. Den gobierno y den gabinete Wever Croes, nan no ta check bo school, nan no ta check bo experiencia, nan no ta check kico bo a maneha den bo bida. Bo fam nan ta wak. Bo fam mester fam corecto. Anto e ori damas y caballeros, ta e momento pa mi yama padilanti e presi e e e aandeel e representante di e doño di Web Aruba NV, e representante di aandeelhouder, ku ta Raad van Minister ku a apuntá Glenbert Croes komo Ministro di Energia komo e representante di gobièrnu di aandeelhoudersnan den web. Anto nos ta yam'é pa dilanti, Gembi, anunsiá pa nos, di 110,000 hende ku ta biba na Aruba i di tur e profeshonalnan, tur e akadémikonan, tur esunnan ku a studia hopi aña na Hulanda, na Merka, na Kanada, rònt mundu, ken bosnan a nombra president di web? Bai ta na kabes di e board di web awor. Nos komprendé siman pasá ku señor Wever tuma su retiro tambe. Señor Wever? Señor Lati Wever. No, señor Lati Wever no ta no ta director, e ta director di web, anto dor di esei el a tuma retiro di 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 e chairman of the board kaba, anto señor Gus Oduber ta esun ku ta bai bira e president commissaris nobo. Un kos ta e board, un kos ta e gerencia di web, pero eynana nos tin un director nobo cu tin nos pleno confiansa den persona di señor Alfredo Koolman. Pa locual ta e retiro di señor Lati Wever mes, tin un splicacion pa esaki? No, den cuadro di di señor Lati Wever ta president commissaris, despues el a bira director temporal y dor cu el a termina su trabounan el a tuma su retiro. Un copia por bisa bo, di mi banda como minister, mari señor Lati Wever por a keda Si kier un si kier mari un binti aña mas pasobra e ta un persona ku un sentido komun, ku un karakter, ku un determinashon i ku un senti sentido di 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 hustisia masha grandi mes ku nos a traha tremendamente kuné. Lamentablemente e e mester a bai, mari por a keda, pero mi ta kere ku nos a haña un tremendo persona den persona di señor Alfredo Colman pa siguié komo direktor nobo di di Web Aruba NV. José Duber tambe pleno konfiansa den dje awor. 100%. 100% claro, 100% confianza total. E aplauso pa Gus Oduber. Gus Oduber awor bira presidente di Web Aruba NV. Pero awor bo sa ken ta Gus Oduber? Bo ke sa Gus Oduber? Ha, bo no conoce Gus Oduber? Ah, awel laga mi mustra bo ken ta Gus Oduber. Pa bo sa Kiko mi ke men ku bo pueblo ora mi bisa bo di e gobierno aki? Esaki ta goso di bera. Asina bo primi play, nos ta bai mustra e pueblo ken ta goso di bera. Nan ta puntra mi ken nos ta, nan ta puntra mi ken nos ta, tin hende ta puntra mi ma ta ken nos ta. Nan ta puntra mi ken nos ta, nan ta puntra mi ken nos ta, tin hende ta puntra mi ma ta ken nos ta. Den pueblo tin momento ku hende djis kier sa ta kende ta esnan ku ta bai presenta. Esaki ta goso di bershonnan. E gai riba e acordeon aki di grupo di Betico ta acordeon no es riba kitara sorry ta Gus Oduber es bo tin ku pone aki rato pa nos mustra e pueblo e potret pero Marco manda potret kaba Gus Oduber un persona mi konosé masha bon mes by the way e tabata direktor pa hopi aña di bi Bureau Intellectuele Eigendommen bi i mi no sa kuantu aña pero ku mi ta kòrda basta aña Gus ta direktor di di bi pero Gus Oduber ta famia di gobierno. Ta famia di oh, pa bo ta den grupo di Betico bo mester tin un cruz somewhere entre wela, mama, tata ki. Den grupo di Betico no tin Andrade, no tin Paskel, no tin Rasmey. Bo ta comprende? Den grupo di Betico ta Cruz y den caso ki ta Oduber casa cu Cruz etc. Bo ta Gus Oduber. Ku tur respet, mi ta kere Gus ta un bon hende, sigur, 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 mi konosé, ta un bon hende, pero Gus tin eksperensia den manehá wèp. Gus tabata inskribí kantika. Ora bo skibi un kantika, bo ta bai seka Gus, e ta skibi, aha, e kantika Alberti Shonrika Tutuchi, e outor ta Patrick Pascal, e kompositor ta Nelson Andrade, e areglista ta Marco Espino, asina ei. E ta skibié ta bai internashonal. Ku tur respet, e ta un trabou, klaro. Pero nos ta buskando un ingeniero, rumannan. Nos ta buskando un hende pa manehá un refineria. Un hende ku konosementu finansiero pa zòrg pa e 150 mion ku Glenbrook ta laga web apsorbá i pèrdè, pa tin un hende ku tin tino finansiero pa bisa, ey, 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 bai suave ku gastamentu di plaka, ruman. Nta bo plaka e ta? Bai suave. Abo bo pone un hende di grupo di Betico cu su kitara e ta bay web, anto e ta bay puntra nan, nan ta puntra bo ken nos ta, nan ta puntra mi ken nos ta. No sa ken boso ta rumannan, boso ta grupo di Betico, boso ta canta, toca. Baila y goberna e pais aki. Y Glenbert ta anuncia mane, no, 100% di confianza. Claro Glenbert, abo tin chance pa bisa no? Si bo ruman Juni Cruz tambe den RDA, e ta ta president di RDA, awoki boso schuif un banda pone bo primo. Rumannan, bosnan a perde noshon di fatsoen i moral den e gobièrnu aki. Anto boso dikon? Pasobra e pueblo ta kontento, e pueblo ta okey, e sindikatonan danki Dios ta lanta fesoño, pero e gremionan komersial ta kasá ku gobièrnu. Boso ta kere na ATIA? E president di ATIA, so mi amigo Herrick ta director, pero e president di ATIA, segun mi ta hulandes aki di BDO, e no por zunda, Cari ta mat'é, pero e e e ta kòrda koe mi mes, pero amigo bo ta kere ta normal ku web Aruba NV, un kompania estatal, anto e president, komisaris ta famia dirèkt di e ministernan enbolbí? Di ki men awo boso por reclama paso tempo di Lati Wever boso a lag'é. Awel awo nan a sigui na pone awo ta gos. Ke men si bo ta den grupo di Betico bo ta kla ruman. Bo ta kla e otro cantante di grupo di Betico echa baña den gobierno. Nan a kit'é pero no bai sera el a trabou na RDA awo ta cana bacha den Cocolishi den departamento di labor. Ken ku puntra ey kon kos ta? Alegria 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 ah! Magina bo. Asina nos ta goberná e pais aki. Gos Oduber di Grupo di Betico e penshoná Gos Oduber awendia hennan di Indian Rock Garden segun mi nan ta e famia e ta president di web. E bo tin ku bai bisa ey Gos danki pa oumentá mi awa i koriente. Pasobra ta p'esei bo bira Gos. Pasobra bo kere president pa bo haña 3000 florin pa luna so bo tin bai wanta kayente pueblo ruman. Mi ta wonder si bo ta wardando riba e E e tur e e kos aki ku ta bin ku e funshon pa 3000 florin? Mi sa si bo mester ichi amigo. Bo mester bai daña bo añanan ku ta bin pa 3000 florin pa luna, mientras ku pueblo bo sta masakrá, pueblo bo stan ta kòrta bo oumentá preis di awa i koriente kaminda esun ku ta gasta ménos i paga mas, anto esun ku tin hopi plaka ta haña un oumento minimal. En ta bai rumannan. Pero esaki ta bèrdat, goso di bèr entrante. Ayera, un di augustus, Glenbert Croes a kabi anunsi'é minister di Energia ku Gos a bira e president komisaris di web Aruba NV. I e ta raportá na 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 Utilities di Ton Royer i mi no sa bisa bera mi sa ken ta president awoki di Utilities mi tin ku puntra. Mi tabata, e tabata Richard Eman. Ora Richard Eman a bai, ku ta amigo personal di Modique, hòmber ku ta lunch tur mèrdia na Seru Pita na kas di Modique, Richard Eman tambe a rabia move pasobra Evelyn ta bai links i mi no sa ken a bira na lugá di dje na Utilities. Mi no sa si Utilities a pone un president mi, mi tin ku puntra. Pero Glenbert Croes a kabi anunsiá ku Gus Oduber di Grupo di Betico, tremendo kompositor, areglista si, Pero mi no sa si areglando y componiendo nos por maneha web. Pasobra dos cos diferente. Pero gozo di ber famia di gobierno aki, famia di Evelyn y Glenbert, desde ayera ta president commissaris di web Aruba NV. Ke men Alfredo Koolman, e experto ingenieur studia na Merca, Ku tin ekspertisio kaba di manehá web, tin ku bai duna kuenta i rason na Gòs di Betico. Bisa Gòs, ey, bo ta skibiendo kantika pa grupo di Betico? Nami un chèns un ratu, nami dos minüt pa mi splika bo kiko ta hedging. Anto ori Gòs a bisa, kiko ta hedge? Bisa skibi un kantika di hedge? Pasobra skibidó e kantika ta. Bo ta komprendé, nos hasi chansa, pero bo ta pone hende den posishonnan klave ku tin ku tuma desishonnan klave awor aki. I it's okay. Gobièrnu ta tum'é. Gremio ta ok, sindicato si, masha tempo mi ta scucha di mi amigo Salchicha ta keto, mi sa si ta cu reces of Salchicha tambe na dune un coi, pasobra tin bia den sindicato bo ta anco, bo no ta papia mas. A pasa den pasado den web by the way, ke men mi no sa. Pero nos lo keda pendiente y nos lo sigui traha di cerca riba e ultimo desaroyonan aki cu tin den e ultimo parti aki di e gobernacion, pasobra bo no ta ripara tur e saludo cu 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 un ta gaba otro, ta pasobra nan sa cu 26 di augustus ta cerca. I mi no sa si nan ta bai yega 26 di augustus. Mi no sa si gobierno ke un kabei. Mi ta sinti ku internamente tin preshon pa no haña e kabei, pa hasi un move promé pa no mester haña. E kabei ta poni i e konseho di CFT ta no ta por duna solamente minister di finansa di òf minister di fiansa, sino por dura de Raad van Ministers, ke men tur ocho minister. Rais tambe ta bai un koninklijk besluit en bes ku Geoffrey ku Ursa kere ku nan ta bai haña un lentje. Nan ta bai haña un kos ki bi KB. Bo a haña un instrukshon di Hulanda di rei pasobra bo ta goberná malu. I mi ta sigur ku Rais kier esei. Mep ta kustumá paso defuntu Rudy Croes a hera haña unda Boshy Wever skap'é. Pero probablemente ta bai tin un move pa no haña e kabei. Pero nos lo sigui esaki di serka. Shona tin dos or di merdia mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Mi ta konsiente ku tur merdia bo tin un opshon unda pa bo skucha i mira bo notisianan. Ta p'esei den nòmber di henter ekipo aki di Headlines Group di bintikuater ora dòt kòm huntu ku Trempan nos yama bo danki pa tur merdia bo ta ei klabá pa sigui nos di serka i pa skucha i mira kiko ta e último notisianan ku ta pasa na Aruba i kiko ta e notisia kompleto. Nada ku gobièrnu ta manda PR pa bo nèchi drechá. Nos ta bisa bo e ko kla i raspá. I manera bo ta ripará nan rabia ku nos, pero nan por hiba nos korte. Pasobra nos ta papiando e bèrdat. E bèrdat sunú ku e polítikonan no ke skucha. Pero nos no ta traha pa politik. Nos ta traha pa bo, e pueblo di Aruba. Pasa un felis atardi. I si nan puntra bo ken nos ta, nan ke sa ken nos ta, bisa nan nos ta grupo di Betico. Nos ta toka, nos ta baila i ta nos ta goberná e pais aki. Te mañan.